sij hawm uas Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua tau los mus nrog tus xib fwb Txawj Pov nyob thiab kawm tes taw txuj ci ntawm nws, tus xib fwb Txawj Pov kuj tau rov qab muab Tub Xob tej khawv koob txuj ci uas yog tus txiv huab tais qaum ntuj tau muab zeem tseg rau tus xib fwb Txawj Pov ntawd rov qab coj los mus nthuav qhia ib qib zuj zus rau Tub Xob kom Tub Xob txawj. Tab sis mas nyob li ntawm cov khawv koob txuj ci no yog ib co uas yuav tsum tau siv lub sij hawm ntev los mus kawm, thiab yuav tsum rub lub siab kom ntev tiag tiag thiaj li yuav kawm tau. Ces Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua twb tau los mus nrog tus xib fwb Txawj Pov nyob tau muaj thaj tsam li peb lub xyoo ntau, uas yog rov qab los mus kawm nws tej khawv koob txuj ci ntawd. Lub sij hawm no Tub Xob twb muaj hnub nyoog 14 xyoo los yog tias ze rau 15 xyoos ntawd lawm. Tab sis nyob li ntawm tej khawv koob txuj ci uas nws los mus kawm tau ntawd mas nyuam qhuav kawm txog nrab xwb, tseem yuav siv sij hawm kawm thaj tsam li peb plaub lub xyoo tom ntej no ntxiv, mas Tub Xob thiaj li yuav kawm tiav nws tej khawv koob txuj ci thiab thiaj li yuav rov qab tau rab taus xob coj los mus siv pab neeg ntiaj teb. Ces thaum uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd tau los mus nrog tus xib fwb Txawj Pov nyob rau puag pem taw roob uas yog puag pem nws daim teb yeeb pem, mas txhua txhua lub hli ces tus xib fwb Txawj Pov yuav tau nqis los mus rau puag nram lub zos Hmoob zos Tsua Dub, los mus yuav zaub yuav mov coj mus rau lawv noj pem. Tab sis nyob li txhua txhua zaus uas thaum tus yawg Txawj Pov nws nqis los mus rau nram zos Hmoob, mas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua yeej thov nrog nws los mus tib yam nkaus thiab. Ces thaum uas Tub Xob twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 15 xyoos no lawm uas yog loj tiav ib tug me nyuam tub hluas lawm ntag, ces txhua txhua lub hli Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd thiaj li yuav tau nqis los mus rau puag nram zos Hmoob, los mus yuav zaub yuav mov nqa coj mus rau lawv noj rau puag pem teb. Vim tias lub sij hawm no ces tus xib fwb Txawj Pov ntawd nws yeej muaj hnub nyoog lawm. Ces thaum uas Tub Xob nkawd yuav los mus, Tub Xob yeej hais rau tus xib fwb Txawj Pov no hais tias, Xib fwb, koj los muaj hnub nyoog lawm thiab, txoj kev uas yuav nqis qhov no rau puag nram zos Hmoob los niag ntxhab ntxhab thiab nce nce toj phem phem kawg nkaus, ces cia koj nyob xwb wb mam li mus. Ces txhua txhua zaus uas nkawd nqis los mus ntawd nkawd yeej tsis pub tus xib fwb Txawj Pov nrog nkawd mus li lawm. Txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd, thaum uas lub hnub tawm plaws liab pliv rau puag tim npoo roob, tus duab tshav ntuj ci ntua los mus ziab thoob plaws tej roob tej hav ntawd. Ces nyob li tag kis no no mas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd yuav tau nqis rov qab mus rau puag nram zos Hmoob mus yuav zaub yuav mov los rau lawv noj. Thaum uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd npaj tau lawm, ces Tub Xob kuj txawm hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, nyob li hnub no ces kuv thiab hlob wb yuav rov qab nqis mus rau puag nram zos Hmoob nawb, es wb mus ib tsam wb mam li rov qab los. Tus xib fwb Txawj Pov kuj txawm tau hais rau nkawd hais tias, Ua li ntawd los mas mus ces ua zoo saib nawb, thiab neb tsis nyiam mus thab plaub qhov twg os? Ces Tub Xob kuj txawm teb rau nws tus xib fwb hais tias, Aw, ua li ntawd os. Tub Xob kuj txawm khuam kiag lub hnab dub rau ntawm nws ib sab, thiab nce hlo los mus rau saum tus txiv tsov Tooj Sua dab qaum. Ces nkawd kuj nqis sawv sis los mus rau puag nram qab teb thiab yuav npaj nqis los mus rau puag nram lub zos Hmoob lawm. Thaum lub sij hawm uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd los mus txog rau puag nram ntug zos uas yog ntxim yuav muaj neeg tuaj ze rau tej ntawd lawm, ces tus txiv tsov Tooj Sua thiaj li tau yees siv kiag rov qab los mus yog ib tug neeg, tsam ho lam muaj neeg nyob rau pem tej nram tej lawv pom ces ua rau lawv ceeb thiab ntshai. Thaum uas tus txiv tsov Tooj Sua hloov cev thiab yees siv los mus yog neeg lawm, ces Tub Xob nkawd thiaj li tau taug kev ncaj nraim los mus rau nram zos. Thaum nkawd los mus tshwm plaws rau nram ntug zos, ntsia los mus rau hauv lub zos uas yog muaj ib lub tsev nyob rau tom plawv zos ua cas txawm pom neeg dub vog thiab vij vog nyob rau tod. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau tus tsov Tooj Sua hais tias, Ua cas nyob rau tom plawv zos tod neeg yuav mus coob dua li? Wb sim mus saib seb yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau lawv tsev neeg ntawd. Thaum lub sij hawm uas Tub Xob nkawd mus txog ntua, nkawd thiaj li saib no, ob niam txiv uas nyob rau lub tsev hauv ces puav leej raug neeg phem muab tua tuag tag nrho. Ob niam txiv ntawd tus txiv tsev muaj lub npe hu tias Tsab Maiv. Tsab Maiv nkawd ib niam txiv no yeej yog ib yim neej uas muaj txiag nplua nuj kawg nkaus nyob rau hauv lub zos no thiab. Tub Xob thiaj li tau txav los mus ze zog saib no, ua cas nyob rau ntawm nkawd ob lub cev tuag ntawd yeej tsis pom muaj hniav ntaj hniav riam, los yog hais tias tsis pom muaj ntshav nyob rau qhov twg li. Tub Xob thiaj li tau noog ib tug txiv ntxawm uas ntxim li yuav yog Tsab Maiv lawv cuab kwv tij ntawd hais tias, Tus txiv ntxawm, yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau ib niam txiv no es nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia li ntawd? Ces tus txiv ntxawm uas Tub Xob noog ntawd thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob hais tias, Me tub, nag hmo ntawd ntshe yog muaj neeg phem nkag tau los mus rau hauv tsev thiab muab ob niam txiv no tua tuag txeeb thiab nqa nkawd tej nyiaj txiag mus tas lawm. Tag kis no ces peb los kuj tsis paub thiab, tab sis mas hnov nkawd cov me nyuam quaj thiab qw zom zaws, Ces peb mam li tuaj xyuas no, nkawd ib niam txiv twb raug neeg phem muab tua tuag tas li qhov uas koj pom no xwb. Thiab peb tau nkag mus xyuas rau hauv tsev ces neeg phem tau los mus tshawb los mus khawb muab nkawd tej nyiaj ris mus tas li lawm. Mas tsis paub hais tias cov neeg phem uas tau nkag los mus muab nkawd cov nyiaj thiab muab ob niam txiv no tua yog leej twg li. Ces thaum tus txiv ntxawm tau piav li ntawd rau Tub Xob tag, Tub Xob thiaj li ua tib zoo ntsia los mus rau ntawm tus txiv tsev uas raug neeg phem muab tua tuag ntawd, mas nws yeej hnav lub tsho Hmoob dub dub npab ntev. Tub Xob thiaj li ntsia los mus rau ntawm nws hauv siab no ua cas nyob rau ntawd muaj ntsis txhos. Ces lub sij hawm ntawd mas neeg yeej tseem ua vij ua voog, cov me nyuam los yeej quaj ntsaug qees li. Tub Xob thiaj li tau khoov ntshis los mus rau ntawm tus txiv tsev ntawd muab nws lub tsho yaws kiag los mus saib no, ua cas muaj ib sab xib teg nyob zog doog dub nciab rau ntawm tus txiv tsev tsab maiv ntawd sab hauv siab, thiaj li tau ua rau nws tag lub neej txoj sia li ntawd. Ces Tub Xob thiaj li txawm los mus saib kiag rau tom tus niam los zoo tib yam nkaus, muaj tib sab xib teg doog dub nciab nyob zog rau ntawm tus niam ib sab hauv siab ntawd thiab ntag. Ces thaum no Tub Xob thiaj li txawm paub kiag lawm hais tias tus neeg phem uas tau nkag los mus tua ob niam txiv no mas yuav tsum yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij heev li. Ces Tub Xob thiaj li los mus rub rhe tus txiv ntxawm ntawd mus rau nram hav zog. Tub Xob thiaj li txawm ntxhi rau nws hais tias, Txiv ntxawm, nyob rau hauv nej lub zos no koj puas paub puas yuav muaj cov neeg uas muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij lawm? Ces tus txiv ntxawm ntawd kuj txawm xav xav ib pliag, nws hais rau Tub Xob hais tias, Me tub, nyob rau peb lub zos no mas peb yeej ib txwm nyob los mus tau muaj kaum tawm lub xyoo no lawm. Raws li kuv paub mas sawv daws yeej yog cov niam txiv laj mej pej xeem dog dig uas yeej tsis muaj tes taw txuj ci thiab paub khawv koob dab tsi li. Yog ua cas koj noog kuv li ntawd? Ces Tub Xob thiaj li txawm teb rau tus txiv ntxawm no hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab, kuv lam noog xwb. Txiv ntxawm, uas yog li ntawd no koj puas paub tam sim no puas ntxim tseem muaj cov neeg uas tuaj kev deb tuaj so rau peb zos no thiab? Ces tus txiv ntxawm no thiaj li rov qab xav xav tib pliag zog, nws kuj txawm teb rau Tub Xob hais tias, Yog cov neeg uas tuaj kev deb tuaj no kuj muaj thiab. Muaj ob tug Suav thiab nrog rau ob tug Hmoob tuaj pw rau pem tswv zos tsev pem. Tab sis mas nyob li ntawm ob tug Suav thiab ob tug Hmoob no mas lawv yeej ib txwm tuaj rau ntawm peb lub zos no xwb yam nkaus. Qhov lawv tuaj no mas yog lawv tuaj ua lag ua luam muag ntaub muag xov ntawd xwb. Ces lawv tuaj zaum twg los lawv yeej tuaj so rau pem tus tswv zos pem. Tus txiv ntxawm no nyuam qhuav hais li ntawd tag nrho rau Tub Xob xwb ua cas lawv saib kiag rau tom tog tsev no, txawm pom ob tug txiv yawg Suav uas ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm los yog ze rau 50 xyoo ntawd, ob tug me plaub ntev ntev tag zog rau puag nram duav, ib leeg caij ib tug txiv nees xob nrog rau ob tug Hmoob cab ob tug nees thiab thauj plaub nra ntaub xov los mus txog rau tom tog tsev tod. Ces thaum uas ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug Hmoob lawv los mus txog ntua rau tod, lawv ntsia los mus rau tom qab tsib taug tom no ua cas txawm pom neeg coob coob tom no. Ces ob tug txiv yawg Suav thiaj li txawm nqis nees thiab muab nkawd ob tug nees coj los mus khi rau nram ib tsob niag ntoo. Nkawd thiaj li tau taug kev ncaj nraim los mus rau tom qhov Hmoob coob coob tom no no ua cas txawm pom muaj ob tug neeg pw nrom ceeb rau hauv thiab. Ces thaum uas ob tug Hmoob uas cab ob tug nees es thauj cov ntaub xov ntawd los mus txog ntua, ob tug txiv yawg Suav no thiaj li txawm tau hais lus Suav rau ob tug Hmoob ntawd hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau ib niam txiv ntawd? Ces ob tug Hmoob no thiaj li tau los mus noog cov kwv tij uas tseem sawv nplawb ntia rau ib puag ncig ntawd hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau ib niam txiv. Ces cov kwv tij neej tsa ntawd thiaj li txawm tau piav rau ob kwv tij Hmoob uas nrog ob tug txiv yawg Suav ntawd tuaj hais tias, twb yog nag hmo tau muaj tub sab nyiag nkag los mus rau hauv ib niam txiv no tsev, thiab tau muab nkawd tua tuag tas, tsis tas li ntawd tseem nqa thiab khawb nkawd tej nyiaj mus lawm. Ces thaum cov kwv tij neej tsa Hmoob tau piav li ntawd rau ob kwv tij Hmoob uas nrog ob tug txiv yawg Suav tuaj, ob kwv tij Hmoob no thiaj li txawm los mus hais rau ob tug txiv yawg Suav ntawd raws nraim li qhov uas cov kwv tij neej tsa Hmoob tau hais rau nkawd. Ces lub sij hawm no Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov ntsia ob tug txiv yawg Suav ntawd nkawd kuj txawm plhws plhws nkawd cov hwj txwv thiab ncaws ncaws haus. Tab sis mas nyob rau ntawm nkawd ob lub zais muag mas zoo nkaus li luag ntxhi xwb. Ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug Hmoob ntawd ces lawv txawm yog pab neeg phem uas los mus tua ob niam txiv no thiab nyiag nkawd tej nyiaj ntag. Qhov uas lawv los mus ua li no mas lawv tsuas lam txhob txwm los mus ua li ntawd, es kom cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau lub zos no tsis txhob xoom xais, txhob xav hais tias yog lawv no. Ob tug yawg thaub Suav no nkawd muaj zoo tes taw txuj ci heev, nkawd yeej tsis tau lam yuav ceeb thiab ntshai cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau lub zos no li. Tab sis mas vim yog nkawd tseem xav tuaj ua lag luam, thiab xav rov qab tuaj tua cov neeg es txeeb nyiag lawv tej nyiaj nyob rau lub zos Hmoob no. Yog li ntawd ob tug kwv tij Suav no thiaj li tsis tau xav kom cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd paub txog nkawd lub qe. Yog li ntawd ces thaum ob tug kwv tij Suav los mus ntsia ntsia ib niam txiv ntawd tib pliag zog, Ua cas nkawd ntsia los mus rau sab tid no, txawm pom muaj ib tug tub hluas nrog rau ib tug txiv neej yawg laus mas ntsia ntsoov tuaj rau ob tug txiv yawg Suav no thiab ntag. Ces ob tug txiv yawg Suav ntawd kuj txawm ncaws ncaws hau thiab luag nyuj nyav ua qhov muag tav toj zas los mus rau Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov. Ob tug txiv yawg Suav no nkawd kuj paub tsis tsawv lawm hais tias tej zaum ob tug neeg tid qhov uas ntsia ntsia wb mas ntshe nkawd muaj tso xoom xais wb lawm thiab ntag. Ces ob tug txiv yawg Suav thiaj li txawm tau hais rau ob tug kwv tij Hmoob hais tias kom nkawd los mus cab nkawd ob tug nees es lawv yuav mus. Ob tug txiv yawg Suav kuj txawm los mus nce hlo nkawd ob tug txiv nees xob, ces lawv kuj txawm mus duj duas rau tim ntug zos uas yog txoj ncauj ke yuav tawm ntawm lub zos no mus lawm. Thaum lub sij hawm uas lawv mus zom zaws tag nrho xwb ces Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd twb tau khiav kiag los mus rau pem qaum zos, es maj mam soj ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij neej tsa Hmoob ntawd seb lawv yuav ua li cas, vim Tub Xob yeej paub lawm hais tias ob tug txiv yawg Suav ntawd mas yuav tsum yog ob tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab tua ib niam txiv ntawd lawm. Ces thaum lub sij hawm uas Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov soj soj ob tug txiv yawg Suav nrog rau ob tug kwv tij Hmoob, lawv los mus ploj ntais rau tim ntug zos tid, mas nyob rau tid no ces txawm ua kiag lub kwj ha ntxhab ntxhab phem phem tas zog ntxhov ntxhov kawg nkaus. Lub kwj ha ntawd mas nyuj twm yeej mus tsis tau li, ces cov hav mos txhov ntag yeev xwb. Nyob rau pem qaum kev pem txawm muaj ib tsob txiv ncuav pias tab tom txi ntsuab vog thiab liab vog rau pem. Ces nyob rau pem lub hauv paus ntoo pem mas hav mos txhov yeej ntxhov nphoov xwb. Tub Xob nkawd txawm soj soj ces ob tug txiv yawg Suav thiab nrog rau ob tug kwv tij Hmoob los mus txog ntua rau ntawm lub kwj ha ntawd. Ua cas ob tug txiv yawg Suav kuj txawm nres nkaus nkawd ob tug nees thiab xam ncig pes lees los mus rau pem hauv ntej rau tom qub qab zoo nkaus li tsis muaj neeg lawm. Ces ob tug txiv yawg Suav txawm co co taub hau, ua cas ob tug kwv tij Hmoob txawm cia li muab nkawd ob tug nees tso plhuav thiab nce ceev ceev los mus rau pem lub hauv paus ntoo txiv ncuav pias, los mus thau tau kiag ob hub nyiaj uas yog cov hub ib lub hub no tab tom txaus nkaus ib leeg puag rau ntawm hauv siab thiab nqa pem los ntag. Nqa ob tug me mas khoov caw nkoos pem los txog ntua rau ntawm kev, ces nkawd kuj txawm muab coj los mus ntim kiag rau saum ob lub nra nees rau ib tug txiv nees thauj lawm. Nkawd rov qab nce ceev ceev los mus rau pem lub hauv paus ntoo txiv ncuav pias, ib leeg rov qab mus nqa tau ib hub khoov caw nkoos pem los mus tso plhuav rau tus nees tom ntej ob lub nra nees thiab. Mas nyob li ntawm plaub hub nyiaj no puav leej yog tus txiv tsev Tsab Maiv uas tau raug ob tug txiv yawg Suav no muab tua tuag tas nws cov nyiaj xwb. Nyob li peb Hmoob yav ntuj thaum ub, mas sawv daws tsis yog hais tias tsis muaj nyiaj na, cov muaj nyiaj lawv yeej muaj kawg nkaus, muaj txog li ntawm ib ob puas choj nyob rau hauv vaj hauv tsev ntag. Tab sis mas sawv daws tej nyiaj thaum ub ntawd ces yeej tsis muaj chaw cia. Yog hais tias koj muaj txog li ntawm ib ob puas choj lawm, ces yeej kawg muab ntim fub thiab khawb qhov av faus xwb. Ces thaum uas ob tug txiv yawg Suav nrog rau ob tug kwv tij Hmoob lawv mus muab tau cov nyiaj uas lawv coj los mus zais rau ntawd rau nees thauj tas lawm, ces sawv daws kuj txawm taug kev ncaj nraim thiab zoo siab hlo los mus tsev. Lub sij hawm no ces Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov Tooj Sua, nkawd ob leeg kuj txawm paub tseeb lawm hais tias ib niam txiv Tsab Maiv uas nyuam qhuav tuag nyob rau tim zos tid ces yog ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij Hmoob ntawd lawv muab tua ntag. Ces Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov Tooj Sua nkawd thiaj li tau khiav ceev nrooj raws laj roob saud los mus tos kev. Thaum lub sij hawm uas nkawd ntxeev hlo los mus rau sab nraud ces tus txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij Hmoob twb tsis tau tshwm pem daws. Nyob rau sab nraud mas kuj txawm muaj ib lub me nyuam loom tiaj uas yog hav nyom tiaj tiaj tas zog hav nyom ntsuab xiab. Ces Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd kuj txawm los mus nkaum rau pem qaum kev uas yog muaj ob peb tsob suab tsaus nyo nyob rau pem. Ces thaum uas ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij Hmoob los mus txog ntua rau ntawm lub tiaj nyom, tus txiv tsov Tooj Sua thiaj li tau nyooj laws thiab tib plhaw rau pem qaum kev pem los mus txawb ntua rau hauv plawv kev ua rau av mas txaws lug rau nram qab ke. Ces txawm ua rau ob tug txiv yawg Suav ob tug txiv nees dhia tib plhaw thiab tsa tes sib siab ces ua rau ob tug txiv yawg Suav poob nrov poog los mus rau hauv av. Ob tug txiv yawg Suav ob tug nees cia li khiav si lam rov qab rau nraum zos lawm. Ho ob tug nees uas ob tug kwv tij Hmoob cab los nkawd kuj tau ceeb, ces nkawd tau nti ua rau hlua plam plhuav ntawm ob tug kwv tij Hmoob tes. Ob tug nees ntawd los kuj tau khiav si lam thauj plaub nra nyiaj rov qab rau tim zos Hmoob lawm. Ces lub sij hawm no Tub Xob mam li tawm plaws rau pem qaum kev los thiab. Ob tug txiv yawg Suav saib zoj no ua cas yog tus tub hluas puag ta uas ntsia ntsoov nkawd ntag. Ces ob tug txiv yawg Suav thiaj li txawm tau hnyav zog, thiab ib leeg thau tau ib rab chais rau ntawm duav siv los ntshe yuav ntev thaj tsam li ib txhais npab ntawd, khoov ntshis thiab dhia los mus tawm tsam Tub Xob nrog rau tus txiv tsov Tooj Sua. Ces tus txiv tsov Tooj Sua txawm tib plhaw los mus mos ntiab ib tug txiv yawg Suav. Tus txiv yawg Suav ntawd tib plhaw nrig nphau pes ntxees rau pem toj zog, tus txiv tsov Tooj Sua dhau plaws rau nrad, tig loo rov qab tib plhaw nram qhov qis los mus mos tus txiv yawg Suav ntawd. Tus txiv yawg Suav thiaj li tau muab nws rab chais tib nkaug tuaj ua rau hlais kiag tus txiv tsov Tooj Sua ib sab npab ntawd ntshav ntws si. Ces tus txiv tsov Tooj Sua txawm quaj ib suab thiab poob nthav rau pem toj. Nws nyuam qhuav sawv tsees tau xwb ua cas tus txiv yawg Suav txawm sim dhia ib plhaw siab siab thiab muab rab chais yuav npaj los mus nkaug tus txiv tsov Tooj Sua xwb qwb. Tus txiv tsov Tooj Sua thiaj li txawm tau nyooj ib suab rau av deeg daws, ho lub suab nrov ntxhe ntws los mus rau txhua lub kaum hav, ua rau tus txiv yawg Suav ntawd yoob kiag. Ces tus txiv tsov Tooj Sua thiaj li txawm muab nws txhais tes los mus tib khawb tib npuag rau tus txiv yawg Suav ntawd sab xwb pwg, ua rau nws sab xwb pwg ntawd ntuag ntshav mas liab vog pov rhees los mus rau nram lub tiaj nyom. Ces tus txiv tsov Tooj Sua txawm dhia tib plhaw pem no los mus npawv nkaus tau tus txiv yawg Suav ntawd xwb qwb thiab muab tus txiv yawg Suav ntawd fiav ob peb teg pov rhawv rhees, tus txiv yawg Suav ntawd tuag kiag. Ho nyob li ntawm Tub Xob, ces nws tau siv nws tej khawv koob txuj ci tes taw ntawd los mus tawm tsam nrog tus txiv yawg Suav uas tuav tib rab chais ntev thaj tsam li ib tshim npab rau ntawm tes. Tub Xob nkawd sib tawm tsam los mus tib pliag zog ces tus txiv yawg Suav ntawd kuj tau muab nws rab chais tib nkaug los mus ua rau hlais kiag rau ntawm Tub Xob ib sab tav ntshav txias txev thiab. Tib pliag ntshis xwb ces Tub Xob thiaj li txawm tib ncawg taw los mus rau tus txiv yawg Suav nws sab tes xis uas tseem tuav rawv rab chais ntawd, ua rau rab chais pov rhees thiab los mus ntsia ntsees rau pem qaum kev. Lub sij hawm no ces nkawd ob leeg puav leej siv tes dawb tes npliag los mus sib tawm tsam lawm xwb. Tab sis mas tus txiv yawg Suav ntawd nws tej khawv koob txuj ci los yeej muaj zog kawg nkaus. Yog hais tias nws sab tes ntawd los mus khawb raug los mus tuav dua raug Tub Xob qhov twg ces yeej ua rau Tub Xob tej ris tsho ntuag tas li ntag. Ho Tub Xob tej tes taw txuj ci los yeej muaj zog kawg nkaus li thiab. Tub Xob ntaus thiab ncaws los mus raug tus txiv yawg Suav ntawd qhov twg lawm ces yeej maum nkaus li xuas riam los mus nkaug thiab xwb ntag. Nkawd kuj tau sib ntaus sib tua los mus tib pliag zog ces Tub Xob kuj tau muab tus txiv yawg Suav ntawd ntaus tuag kiag lawm. Thaum lub sij hawm no ob tug kwv tij Hmoob saib zoj, ob tug txiv yawg Suav tuag tag nrho lawm, ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm tuam sa ntws khiav. Tus txiv yawg tsov Tooj Sua kuj tau tib plhaw los mus thaiv kiag rau pem hauv ntej, ua rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd ntog vij voog thiab thov lo lus kom tseg nkawd ob txoj sia. Tab sis tus txiv tsov Tooj Sua kuj txawm tau zas zis thiab nyooj laws rau ob tug kwv tij Hmoob, yuav muab ob tug kwv tij Hmoob ntawd tom tiag tiag. Ces Tub Xob nws kuj txawm xav hais tias li cas los yog Hmoob ib yam, tej zaum nyob li zaum no ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd yuav zeem lawm. Tub Xob thiaj li txawm tau hais rau tus txiv tsov Tooj Sua hais tias kom tso nkawd mus, thiab Tub Xob kuj tau hais ntxiv rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias txij li no mus lawm yav tod neb tsis yeem los mus koom tes nrog cov neeg phem zoo li no ntxiv lawm. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm tau quaj thiab thov Tub Xob hais tias ua li ntawd txij no mus lawm yav tod wb mam tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Ces nkawd mam li khiav taug kev rov qab mus. Ua cas thaum ob tug kwv tij Hmoob nyuam qhuav ploj ntais rau tid lawm xwb, cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau nraum zos ces lawv kuj txawm tuaj tshwm zom zaws rau tom ncauj ke, ib leeg nqa ib tug qws thiab. Tab sis mas zoo qhov tus txiv tsov Tooj Sua twb yees siv rov qab los mus yog neeg lawm. Ces thaum uas cov kwv tij neej tsa Hmoob tuaj tshwm nplawg ntia rau tid, lawv ntsia ua cas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua txawm sawv ntseg ntsees rau nram tiaj nyom, ho ob tug txiv yawg Suav tuag nplawg ntia rau nrad thiab. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd mam li khiav zom zaws los mus rau nram Tub Xob thiab tus txiv yawg tsov Tooj Sua. Qhov uas cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv paub thiab khiav raws qab tuaj mas vim yog hais tias nyob li ntawm plaub tug neeg thaum uas tau ceeb tus txiv tsov Tooj Sua, ces lawv tau khiav ncaj nraim rov qab los mus rau tim zos. Lub sij hawm ntawd cov kwv tij neej tsa Hmoob tseem nyob nplawg ntia thiab tseem tham ntsuag qees rau tid, ces ua cas lawv saib no muaj plaub tug neeg khiav heev lawm rau nram ntug zos los. Lawv mam ua tib zoo ntsia no plaub tug neeg ntawd ces yog ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij Hmoob lawv cov. Thaum plaub tug neeg ntawd khiav los mus txog ces lawv mam li saib rau ntawm ob tug neeg uas thauj plaub nra uas cov ntaub xov ntawd, tab sis mas ua cas tsis yog ntaub xov lawm. Plaub nra nees ntawd ciag plaub hub nyiaj nyob rau hauv. Plaub hub nyiaj hauv ces txawm yog ib niam txiv Tsab Maiv nkawd li ntag. Ces thaum uas cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws pom deev li no, sawv daws thiaj li txawm paub hais tias yog li ntawd mas ib niam txiv Tsab Maiv no yuav tsum yog ob tug yawg thaub Suav thiab ob tug kwv tij Hmoob ntawd lawv muab tua lawm. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob thiaj li txawm xawb zoj zeeg tus nqa riam nqa txua nqa pas nqa qws li cas los muaj, yuav lawv qab los mus muab ob tug txiv yawg Suav thiab ob tug kwv tij neej tsa Hmoob ntawd ntes thiab tua pov tseg no na. Tab sis mas ua cas thaum lawv khiav tuaj mus txog rau sab roob sab nraud no, pom ob tug txiv yawg Suav twb tua ob tug ntshav liab tsuas lawm. Tab sis mas ua cas ho pom Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nyob rau nraud thiab. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob thiaj li txawm los mus noog Tub Xob hais tias, Me Tub Xob, ob tug txiv yawg Suav no puag neb tua? Lub sij hawm no Tub Xob yeej paub lawm hais tias txawm yuav dag los cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yeej tsis ntseeg. Ces Tub Xob thiaj li txawm tau teb rau lawv sawv daws hais tias, yog kawg, ob tug txiag Suav no ces yog kuv tus txiv hlob Tooj Sua no muab tua ntag, thiab lawv ces txawm yog cov neeg phem uas tau muab ib niam txiv Tsab Maiv nyob rau tim zos tid tua. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa Hmoob thiaj li txawm noog Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd hais tias, ua yog li ntawd no ua cas ho tsis pom ob tug kwv tij Hmoob es nkawd dua twg lawm? Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm tau teb rau cov kwv tij neej tsa Hmoob hais tias, ob tug kwv tij neej tsa Hmoob los yog ob tug neeg phem ntawd ces nkawd tau khiav dim lawm. Lub sij hawm no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd kuj txawm tsis paub ua li cas thiab, vim rau qhov hais tias Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd twb tau muab ob tug txiag Suav ntawd tua tuag tas lawm. Ho nyob li ntawm ob tug kwv tij Hmoob uas Tub Xob nkawd tau muab tso khiav dim rov qab, mas cov kwv tij neej tsa Hmoob no lawv kuj txawm xav hais tias tej zaum ob tug kwv tij neej tsa Hmoob ntawd tsuas yog raug ob tug txiag Suav ntawd ntiav uas cab nkawd ob tug nees uas thauj ntaub thauj xov ntawd tuaj xwb. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiaj li txawm los muab Tub Xob thiab tus txiv yawg Tooj Sua tsaug qhov uas nkawd tua tau ob tug txiag Suav los yog tias tua tau ob tug neeg phem uas tua lawv tus kwv tij nyob rau tim zos tid lawm. Ces thaum uas tej teeb meem no twb rov qab txias los teeb meem ntsiag tas lawm, Tub Xob nkawd mam li rov qab los mus ncig yuav zaub mov noj. Lub sij hawm uas nkawd yuav tau tej nplej pob kws thiab rov qab los mus txog rau puag pem tus xib fwb Txawj Pov los yog tias puag pem taw tsua pem, ces twb tsaus tsaus ntuj ib tsam lawm. Tus xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm noog Tub Xob nkawd hais tias, ua cas nyob li zaum no es neb yuav mus los lig ua luaj li? Txhua niaj txhua zaus mas hnub tsis tau poob neb twb rov qab los txog, es yog ua cas hnub no neb mus ua dab tsi neb yuav mus los lig tag npaum li? Tub Xob nkawd thiaj li txawm tau dag rau tus xib fwb Txawj Pov hais tias, twb yog hnub no wb mus txog rau puag nram zos Hmoob nrad no, Hmoob mus ua liaj ua teb tas lawm, es wb mus ncig yuav tsis tau nplej thiab pob kws li, wb twb mus tos tos Hmoob twb rov qab los liaj los teb los, es wb mam li mus yuav tau nplej thiab pob kws, wb thiaj li los lig lig li no xwb. Ces tus xib fwb Txawj Pov los kuj txawm xav hais tias tej zaum nkawd yuav hais tiag thiab. Ces twb dhau qhov ntawd los mus tau ntshe yuav muaj thaj tsam li cuaj kaum hnub tom qab no, nyob li ntawm ob tug kwv tij Hmoob uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd tau muab tso khiav rov qab mus, ces nkawd kuj txawm tsis yog mus ua neeg zoo nawb. Nkawd rov qab los mus nrhiav tau ib pab xib fwb Suav uas muaj zoo tes taw txuj ci heev thiab. Nyob li ntawm cov xib fwb ntawd mas tseem yog cov xib fwb loj ntawm ob tug Suav uas Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua nkawd muab tua tuag tas ntawd lawm. Thaum ob tug kwv tij Hmoob no rov qab los mus nrhiav tau cov xib fwb Suav ntawd, ces nkawd kuj txawm los mus dag lawv hais tias nkawd thiab nkawd ob tug thawj coj tau mus ua lag luam txog rau puag pem ib lub zos Hmoob uas nyob rau puag pem tw roob. Mas nyob li ntawm lawv tej ntaub xov ces lawv yeej muag tag nrho muag tag huv si li lawm. Thaum lawv twb rov qab los mus txog rau tim ntug zos ces ua cas txawm muaj ib txiv tub los mus thaiv nkawd kev. Mas nyob li ntawm ob tug kwv tij Hmoob no no ces kuj txawm xav tias Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua ntawd yog ib txiv tub no. Ob tug kwv tij Hmoob no txawm hais rau cov xib fwb Suav ntawd hais tias, nyob li ntawm ib txiv tub ntawd mas muaj zoo tes taw txuj ci heev, leej txiv mas muaj tsab peev xwm hloov cev thiab yees siv txia tau ib tug txiv tsov loj heev, ho tus tub los yeej muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus. Ib txiv tub no txawm tau los muab nkawd ob tug thawj coj tua tuag tas lawm, ces nkawd thov thov nkawd thiaj li khiav dim rov qab los mus xwb. Ces thaum uas nkawd los mus cej luam li ntawd rau cov xib fwb Suav loj ntawd tag, kuj tau ua rau cov xib fwb ntawd chim heev, vim yog hais tias Tub Xob nkawd tau muab lawv ob tug neeg Suav tua tuag lawm. Thiab lub sij hawm ntawd cov neeg uas muaj zoo tes taw txuj ci sawv daws tseem khav khav theeb kawg nkaus. Yog yus paub hais tias yus muaj zoo tes taw txuj ci lawm, thiab ho tau hnov hais tias muaj lwm tus sab nraud muaj zoo tes taw txuj ci heev thiab, no ces yeej xav mus nrog tus neeg uas nyob rau sab nraud sib tawm tsam sib ntsuas zog, seb leej twg tej khawv koob txuj ci yuav heev tshaj xwb ntag. Ces thaum uas cov xib fwb Suav loj hnov dheev li no, kuj tau ua rau lawv chim thiab lawv los yeej xav mus sim hais tias ob txiv tub ntawd yog leej twg, ua cas yuav muaj zoo tes taw txuj ci ua luaj es tseem muaj tsab peev xwm hloov cev thiab txia tau los mus yog tsov zoo tib yam nkaus li peb thiab. Mas nyob li ntawm cov xib fwb Suav loj ntawd no ces nws tsuas muaj ob tug thiab xwb, ho dua ntawd no ces kuj yog cov me nyuam Suav dog dig. Tab sis mas nyob li ntawm ob tug xib fwb Suav loj ntawd no ces nkawd muaj tsab peev xwm hloov cev thiab txia tau los mus ua tsov na. Thaum ob tug kwv tij Hmoob tau los mus cej luam li no rau lawv tag, ces ob tug xib fwb Suav laus ntawd thiaj li tau kom ob tug kwv tij Hmoob no coj nkawd kev mus rau puag pem lub zos Hmoob ntawd seb nyob rau qhov twg, es nkawd yuav mus nrog ib txiv tub pem sib ntsuas zog ntag. Ob kwv tij Hmoob no thiaj li tsis tos qeeb li, nkawd kuj txawm coj pab Suav no taug kev ncaj nraim los mus rau puag pem lub zos Tsua Dub uas yog nyob rau pem qhov uas Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua tau muab nkawd ob tug thawj coj tua tuag tas pem lawm ntag. Ces ob tug kwv tij Hmoob nrog rau pab Suav ntawd lawv kuj tau los mus lawm muaj thaj tsam li xya yim hnub txwm nkaus thiab xwb. Ces lawv kuj los mus poob nthav rau tim ntug zos lawm ntag. Tab sis mas ob tug xib fwb Suav no kuj txawm tsis tau pub lawv los mus tsim kev kub ntxhov thiab ua li cas rau hauv lub zos, vim yog nkawd los yeej ntshai tsam ib ntsis cov Hmoob uas muaj zoo tes taw txuj ci ntawd tsis yog muaj ib txiv tub ntawd xwb tsam lam muaj coob, ces lub sij hawm ntawd lawv yuav kov tsis yeej. Ob tug xib fwb Suav laus thiaj li tau hais rau cov me nyuam Suav thiab nrog rau ob tug me nyuam Hmoob hais tias, peb sawv daws yuav tau nrhiav chaw nkaum rau tim ntug zos no ua ntej, es cia wb mus xauj mus thab seb cov Hmoob uas muaj zoo tes taw txuj ci ntawd coob los tsawg tso. Yog hais tias yeej muaj ib txiv tub li neb hais xwb, ces lub sij hawm ntawd peb mam li tawm kiag mus rau hauv zos thiab mus nrog ib txiv tub ntawd sib ntsuas zog. Tab sis mas yog hais tias ho muaj coob es tsam yog peb kov tsis yeej thiab no ces peb yuav tau nrhiav thiab tawm lub tswv yim tshiab tso. Ces lawv kuj txawm los mus nrhiav tsuag tsuag tib pliag zoj xwb, lawv nrhiav tau ib qho chaw nkaum nyob rau tim ntug zos lawm. Thaum lawv nrhiav tau qhov chaw nkaum ntawd ces ob tug xib fwb Suav laus thiaj li txawm tawm plaws los mus rau pem qaum kev, thiab txheev tsuag tsuag ob zaj khawv koob tag nrho, yees siv kiag los mus ob tug txiv tsov nplooj suab txaij nraug zees los mus rau pem qaum zos lawm ntag. Nkawd los mus zaum tib pliag zoj pem thaum uas cov neeg mus liaj mus teb los zom zaws, los yog hais tias sawv daws twb los yuav dua ntawd es twb tsaus ntuj zuag lawm. Ces ob tug xib fwb Suav laus no thiaj li txawm nqis kiag los mus zaum rau nram qaum kev, es yog muaj neeg los ces nkawd yuav tom neeg ntag. Thaum nkawd nyuam qhuav los mus zaum kiag rau ntawm qaum kev xwb ces nkawd saib rau tom ncauj ke, no ua cas txawm muaj ib niam tub los mus txog rau tod. Muaj ib tug me nyuam ua ntej mas ntshe tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam li kaum tawm xyoo xwb, ho leej niam ces tseem dai ib tug me nyuam ntshe yuav muaj thaj tsam li ib lub xyoos rau ntawm xub ntiag, ho ib kawm zaub npua rau nram qab thiab. Ob tug tsov uas yog ob tug txiv yawg Suav laus no twb los mus zaum ob tug me taub hau pam thawj lawm rau pem qaum kev. Qhov uas nkawd yuav los mus tom neeg no mas nkawd txhob txwm los mus tom los mus sim li ntawd, es kom nkawd thiaj li paub hais tias cov Hmoob uas muaj zoo tes taw txuj ci nyob rau lub zos no yog coob los tsawg. Ces thaum uas ob me niam tub ntawd los mus txog ntua rau nram txoj kev, ob tug txiv tsov uas yog ob tug yawg thaub Suav laus no muaj ib tug thiaj li txawm dhia daj li pem qaum kev los mus npawv nkaus tau leej niam, thiab muab leej niam luag zog ploj ntais rau nram qab ke, ua rau tus me nyuam nyob rau ntawm xub ntiag ntawd quaj ua suab tu nrho rau nrad lawm. Thaum no tus me nyuam ua ntej uas yog muaj hnub nyoog thaj tsam li kaum tawm xyoo ntawd tig loo rov qab los mus, yeej pom kiag ib tug txiv tsov txaij nraug zees muab nws niam tom thiab luag rau nram qab ke lawm, ua rau tus me nyuam ntawd ceeb thiab ntshai, ces nws mam li quaj thiab khiav laug laws los mus rau tim zos, thiab los mus qhia rau nws txiv uas nyob rau tid hais tias tsov muab nws niam tom lawm. Nws txiv kuj tau hais tias tom qhov twg, nws hais tias tom tim ntug zos tid xwb. Ces ob me txiv tub mam li los mus qw zej qw zos, cov neeg nruab zej nruab zog uas nyob rau hauv lub zos no, sawv daws mam li nqa riam nqa txuas nqa qws thiab taws tsau khiav liab vog los mus rau tim ntug zos. Thaum lawv los mus txog rau tid ces yeej pom hneev tsov tsuj av khi rhe tshiab khiv nyuam qhuav ploj ntais rau nram qab ke, ho yeej tsw nyoo thiab tsw kub hnyiab ntxiag rau nrad lawm xwb. Ces kuj ua rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tsis tau luag yuav nkag rau hauv thiab, vim yog hais tias nyob rau hauv ces ua lub niag kwj ha ho hmab ntxhov ntxhov tas zog rau puag nrad lawm. Ces sawv daws tsis paub yuav ua li cas, cia li nyob pem kev no qw, muab lawv tej tog qws thiab tej tw taws cuam liab pes vog pem no los rau nrad. Tib pliag zog los yeej tsis hnov ua suab sab qhov twg tuaj li. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li txawm tau hais rau tus txiv tsev hais tias tsaus ntuj lawm thiab, tsov no yog ib tug tsiaj uas phem thiab tsis nyaum kawg nkaus li. Yog li ntawd peb los twb tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj riam muaj txuas muaj qws xwb, ces cia tos kaj ntug tag kis es peb mam li tuaj nrhiav. Lub sij hawm no yeej ua rau leej txiv nrog rau tus me tub ob leeg quaj kawg nkaus tab sis ua tsis tau li cas. Ces sawv daws cia li rov qab los mus rau tim zos lawm. Los mus rau tag kis ntawd thaum uas pom kev txoog xwb ces cov kwv tij neej tsa sawv daws twb npaj tuaj txhij vog. Lawv tuaj txog rau tim ntug zos ces tab tom pom kev huv si. Lawv mam li saib txoj lw zoo zoo no ua cas cov hneev tsov loj laig xwb ntxim li yuav tsis yog ib tug, ces lawv thiaj li paub lawm hais tias tej zaum yuav tsum yog ob tug, mas ntshe yog ib niam txiv los puas yog hais tias yog ob tug txiv tsov lawm. Ces lawv maj mam taug raws txoj lw ntawd mus txog rau puag nram ib qho uas tiaj zog rau puag nram kwj ha nrad. Ob tug txiv tsov uas yog ob tug yawg thaub Suav laus no tau muab tus niam lub cev noj ua dog ua dig tag li lawm, ho nyob li ntawm tus me nyuam ces nkawd tsuas muab tom tuag xwb nkawd tsis noj li. Tab sis mas los mus saib leej niam lub cev mas ob tug tsov no zoo nkaus li txhob txwm noj nkaus xwb. Tsis yog hais tias ua twb zoo noj ib tog zuj zus tuaj mus, ho cia li noj kaug qhov kaug pem kaug nrad li. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa sawv daws leej twg los yeej xav hais tias ua cas tus tsov no yuav muab tus neeg no noj txawv tag npaum li. Thiab tsis tas li ntawd ib txwm peb lub zos no peb twb nyob los mus tau kaum tawm lub xyoo no, es yeej tsis lam muaj neeg hais tias yuav ploj yuav raug tsov tom rau tej yam kev yam ncua, tej ntug zej ntug zos no li. Peb ib txwm nyob nyab xeeb nyob thaj yeeb los mus tav ntuj no, ua cas zaum no es cia li lam muaj dab muaj tsov los mus tom peb cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ntug zej ntug zos ze zej ze zos tag npaum li no. Ces thaum no sawv daws los yeej tsis paub yuav li cas na. Sawv daws cia li sib pab muaj ib niam tub noj ev thiab kwv los mus ua kev cai dab qhuas rau tim zej tim zos lawm xwb. Lub sij hawm no ces tus tswv zos uas nyob rau lub zos no kuj tau hu tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj hais tias, ua cas cia li lam muaj ob tug tsov los mus tom peb cov neeg nyob rau ntug zej ntug zos li no lawm. Mas sawv daws yeej meem ceev faj na, tsis paub hais tias ob tug tsov no yog tsov qus los tsov nyeg, tsis paub hais tias xyov nkawd tseem yuav los mus ua phem los mus tom peb cov neeg npaum li cas ntxiv. Ces sawv daws yeej meem muaj sab tib, yeej meem ceev faj, mus liaj mus teb los yuav tsum mus kom coob mam li mus, yog hais tias tsawg ib ob leeg ces tsis txhob mus lawm. Ces nyob rau hnub ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav tau luag mus liaj mus teb li lawm ntag. Tej qoob loo nyob rau nram liaj nram teb txawm yuav maj thiab raws npaum li cas los sawv daws yeej muab tso cia tsis mus li lawm. Ces twb los mus txog rau yav npaim 2 moos los 3 moos lub hnub twb qaij nrus ntawd lawm, muaj ob txiv tub nkawd kuj hais tias nkawd khi ib tug phaw twm rau tim ntug teb tid, es nkawd yuav mus xyuas thiab twb khi nag hmo ib hmo los mus rau hnub ntawd ib hnub lawm. Ces ob txiv tub no lub siab pheej ua vaj ua viag siab tsis kheev tsis hwm li. Ces ob txiv tub no thiaj li txawm nqa kiag ib leeg ib rab nyuag hneev taub rau ntawm tes, tus txiv siv ib rab riam, tus me tub nqa ib rab txuas. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li txawm sib ua luag los mus rau tim teb es mus xyuas tus twm seb yog muaj tsov li ntawd, mas twb tau ib hnub ib hmo tav no lawm xyov tus twm puas yuav nyob lawm thiab. Ob txiv tub thiaj li txawm maj nroos los mus txog rau tim teb. Nkawd ntsia kiag rau pem teb no tus twm nws kuj nyob nws noj zaub rau pem. Ces ob txiv tub thiaj li txawm mus daws hlua tsuag tsuag thiab yuav muab tus twm cab los mus rau tim tsev. Thaum lub sij hawm nkawd twb muab tus twm cab los mus ze rau tom ntug zos lawm, tus tub kuj cab tus twm ua ntej ho tus txiv lawv qab. Ua cas tus twm txawm cia li tsa hau nqug ho ua qhov muag nruj qoom ntsia los mus rau pem qaum kev tshuab nrov plig pleg lawm ntag, ho pos tw nthoob xwb. Ho tus tub txawm yuav cab npaum li cas los tus twm tsis kam mus li lawm. Vim yog hais tias ob tug txiv tsov uas yog ob tug yawg thaub suav laus twb los mus nyob ntawd tos ob txiv tub no lawm, ces tus twm mas nws yeej tsis tau pom thiab tab sis twm no nws hnov ntxhiab. Ces thaum no tus tub txawm yuav rub npaum li cas tus txiv yuav nplawm npaum twg los tus twm yeej tsis kam mus li ntag. Ua cas tus twm nti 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 ces tus twm cia li phoom vij voog ua hlua plam plhuav, khiav si lam rov qab taug kev rau puag tom teb lawm. Ob txiv tub tsis paub yuav li cas los yuav caum los caum tsis yeej, ob txiv tub nyuam qhuav los mus nres nrees rau ntawm plawv kev ntawd xwb. Ua cas tus tub ntsia ces daj li rau pem qaum kev los mus npawv nkaus tau tus txiv ib sab xub pwg ntawd, muab tus txiv luag zog ploj ntais ua rau nroj ces laim mos nyoos rau nram qab ke lawm. Tus tub mam li tsa loo hau los mus ntsia kiag rau pem qaum kev ua cas sawv tib tug txaij nraug zees tau pas thawj lawm rau pem thiab. Ces thaum no tus tub thiaj li tau vau hlo khiav ceev nrooj los mus rau tim zos, tab sis mas ua cas tus tsov ntawd ho tsis caum ho tsis tom tus tub. Ces tus tub twb khiav los mus txog rau tim no nws mam li los mus qw neeg nruab zej nruab zog hais tias tsov tom nws txiv lawm thiab. Mas nyob li hnub ntawd ces cov niam txiv kwv tij neej tsa muaj ib txhia lawv yeej tseem los mus rau pem tsev tuag, uas yog ib niam tub uas nag hmo ntawd tau raug tsov tom nyob rau pem. Lawv yeej tseem ua kev cai dab qhuas ua rau suab qeej suab nruas mas nrov ntshoo nrooj pem tuaj. Ces cov neeg yeej tsis mus liaj mus teb li lawm, sawv daws yeej ntshai ntshai kawg nkaus. Cov uas tsis mus rau pem tsev tuag ces sawv daws yeej nyob vaj nyob tsev lawm xwb. Ces thaum uas tus me tub no los mus qw nthe tawg plog li ntawd, ces sawv daws mam li nqa riam nqa txuas nqa qw thiab tawm zom zaws hauv tsev tuaj es nrog tus me tub ntawd mus raws mus nrhiav nws txiv. Thaum uas lawv khiav los mus txog rau tim ntug zos tid saib ces yeej rov qab ua rau hneev khi rhe tshiab khiv tsw nyoos ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag ploj ntais rau nram qab ke lawm. Lawv cov uas mus pem no mus mas tsis yog tias maj mam mus maj mam nyas na, qw los los vab vab khob riam khob txuas khob xyoob khob ntoo mas nrov nrib nrib nrawj nrawj pem no mus kom ua rau tus tsov ntawd ntshai khiav no na. Ces lawv phov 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 pem no los mus txog ntua rau puag nram kwj ha, ces ob tug tsov twb muab leej txiv tom tuag thiab luag coj mus tso rau nrad lawm tab sis mas tsis tau noj. Thaum cov kwv tij Hmoob mus pem no mus ces lawv yeej mus coob thiab ntshe yuav muaj txog li 17 18 leej. Ces mus txog rau nrad ob tug tsov kuj txawm khiav lawm. Lawv mam li sib pab muab leej txiv kwv nce toj ntawd rov qab los mus rau tim zos coj los ua kev cai dab qhuas thiab. Lub sij hawm no ces lawv cov niam txiv laj mej pej xeem kuj raug tsov tom ob tug neeg laus thiab nrog rau ib tug me nyuam yaus lawm. Ua rau lawv tsis paub yuav li cas na, sawv daws yeej ntaus nqi tau lawm hais tias ob tug tsov no mas yuav tsum yog tsov nyeg xwb. Ces tus tswv zos thiaj li tau txhib tsuag tsuag muaj thaj tsam li tsib rau tus tub hluas nrog rau ob peb tug txiv tsev khov kho hais tias kom sawv daws mus raws tub Xob thiab nrog rau nws tus txiv hlob uas tus yawg Tooj Sua ntawd kom los pab lawv. Vim yog tias nyob li zaum tas los nkawd twb tau muab ob tug txiv yawg Suav ntawd tua tuag lawm, mas cov neeg nruab zej nruab zog sawv daws yeej ntseeg tau lawm hais tias tus txiv yawg Tooj Sua ntawd yuav tsum yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci. Lawv mas kuj txawm xav tias tej zaum Tub Xob yog ib tug me nyuam hluas dog dig xwb, ces tej zaum nws tsis tau paub dab tsi. Tab sis mas Tub Xob kuj tau hais rau lawv hais tias tus uas muab ob tug txiv yawg Suav tua tuag ces yog nws tus txiv hlob ntawd. Ces yeej ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau tus tswv zos uas nyob rau lub zos no sawv daws kuj txawm xav hais tias tus yawg Tooj Sua ntawd mas yuav tsum yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci xwb ntag. Yog hais tias nws tsis muaj zoo tes taw txuj ci npaum li ntawd mas nws yeej tsis lam tua tau ob tug txiv yawg Suav ntawd li. Ces tswv zos cov neeg kuj txawm mus tib tsam zoj xwb, lawv kuj mus txog ntua rau puag pem daim teb yeeb uas yog tus xib fwb Txawj Pov lub tsev pem lawm. Tab sis mas kuj zoo qhov hais tias thaum lub sij hawm lawv mus txog ntawd ces tab tom tus txiv tsov Tooj Sua nyuam qhuav hloov cev kiag los mus yog neeg. Ces cov txiv tsev thiab nrog rau ob peb tug tub hluas ntawd thiaj li txawm mus hais rau tus yawg Tooj Sua thiab Tub Xob nkawd hais tias, tam sim no nyob rau nram peb lub zos mas muaj kev kub ntxhov loj heev. Tau muaj ob tug tsov los mus nyob rau tim ntug zos tos nrhw tom peb cov niam txiv laj mej pej xeem xwb ntag, ua rau peb sawv daws yeej tsis tau luag yuav mus liaj mus teb li lawm. Mas raws li sawv daws xav xwb mas tej zaum ob tug tsov uas nyob rau tim ntug zos tom peb cov neeg ntawd yuav tsum yog tsov nyeg uas yog muaj leej twg siab phem siab tsis zoo es txia los mus ua lawm ntag. Ces peb tus tswv zos thiaj li kom peb tuaj hais neb mus pab peb. Lub sij hawm no ces Tub Xob kuj txawm ntxhov siab lawm thiab lauj, vim nws kuj tsis paub hais tias xyov nws tus xib fwb puas yuav pub nkawd mus, thiab nws los kuj txawm paub lawm hais tias ob tug tsov ntawd mas li cas los tej zaum yuav tsum yog ob tug kwv tij Hmoob uas zaum tas los no nkawd tsis tua es nkawd muab tso khiav mus lawm. Yuav tsum yog ob tug kwv tij Hmoob ntawd mus coj tau neeg phem rov qab tuaj xwb ntag. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd hais tias, yog muaj tseeb li nej hais tiag no, nej nyob twj ywm ntawm ko tos, es cia kuv mus nrog kuv tus xib fwb tham ob peb los tso, muaj li cas kuv mam li los mus teb rau nej. Tub Xob thiaj li txawm ncaj qha los mus rau hauv tsev los mus thov tus xib fwb Txawj Pov hais tias, xib fwb, kuv tau dag koj lawm. Hnub ib kuv thiab hlob Tooj Sua wb mus rau puag nram zos Hmoob mus yuav mov nrad, ces tau muaj ib co neeg phem los mus ua phem thiab tua neeg nyob rau hauv zos. Yog li ntawd kuv thiab hlob Tooj Sua wb thiaj li tau muab cov neeg phem ntawd tua, tab sis wb kuj tsis tua kom tas, wb tseem tseg ob tug khiav dim thiab. Ces ob tug neeg phem ntawd tau rov qab mus coj neeg tuaj tsim kev kub ntxhov rau nram zos Hmoob nrad lawm. Yog li ntawd tam sim no cov kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li tuaj raws tuaj thov wb, mas wb yuav tau rov qab mus daws tej teeb meem no tso. Yog li ntawd thov koj kheev thiab cia wb mus. Mas nyob li ntawm tus xib fwb Txawj Pov no yog ib tug muaj zoo tes taw txuj ci heev. Tej teeb meem uas tau tshwm sim nyob rau nram lub zos nrad, txawm nws qhov muag tsis pom los nws yeej paub li lawm. Ces tus xib fwb Txawj Pov no thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob nkawd hais tias, neb ob nyuag neeg dag ntawm ko, neb tseem dag kuv tus ua xib fwb no thiab. Neb xav hais tias kuv tsis paub no pob? Tab sis kuv twb paub tas lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tso neb mus rov qab mus daws neb tej teeb meem uas neb tau tsim rau nrad na. Tab sis mas neb yuav tsum tau saib xyuas neb ob tug kheej kom zoo, tsis txhob pub kom luag ua raug neb zoo li zaum tas los no lawm. Ces Tub Xob thiaj li txawm luag ntxhi thiab teb rau tus xib fwb Txawj Pov hais tias, ua li ntawd xib fwb, ua tsaug qhov uas koj tseem zam txim rau wb thiab na. Ces Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua nkawd thiaj li txawm nrog cov kwv tij neej tsa Hmoob no nqis los mus rau nram lub zos Tsua Dub los mus pab lawv. Thaum lub sij hawm uas lawv los mus txog rau nrad ces lub hnub twb rov qab qaij nroos rau puag tim npoo roob uas yog thaj tsam li npaim 3 moos 4 moos ntawd lawm ntag. Tub Xob nkawd thiaj li txawm los mus nrog cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv tham tsuag tsuag txog tej xwm txheej ntawd tag. Ces Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua kuj txawm tau hais rau lawv hais tias, yog li ntawd ces nej yeej meem nyob twj ywm rau hauv tsev no thiab kaw qhov rooj kom khov khwb kho ntom ntwb nti. Txawm tias nyob rau sab nraum zoov yuav muaj suab dab tsi nrov los nej tsis yeem tawm tuaj mus saib tuaj mus xauj na. Ces thaum uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua tau los mus hais li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tag, ces nkawd thiaj li tau taug kev ncaj nraim los mus rau tim ntug zos lawm. Thaum lub sij hawm uas los mus txog ntua rau tim ntug zos xwb, ces tus txiv tsov Tooj Sua ntawd twb tau hloov cev thiab rhais kiag rov qab los mus yog tib tug txiv tsov nplooj suab uas txaij nraug zees tau pam thawj lawm lawm ntag. Ho Tub Xob kuj nce hlo los mus rau saum nws dab qau. Ces nkawd kuj tau taug kev duj duas los mus nyob rau tom ntug zos tos seb ib ntsis ob tug tsov ntawd yuav tawm qhov twg los. Tub Xob thiab tus tsov Tooj Sua no nkawd los mus nyob tib pliag ntshis rau tom ntug zos tos tos xwb, ua cas nkawd ntsia los mus rau tom xub ke no txawm pom ob tug txiv yawg Suav laus taug kev duj duas los mus txog rau tod. Ces Tub Xob nkawd twb paub lawm hais tias ob tug tod ces yuav tsum yog ob tug txiv tsov uas los mus tom cov niam txiv laj mej pej xeem ntag. Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd thiaj li txawm tau nqis kiag los mus rau nram txoj kev. Thaum lub sij hawm ntawd ob tug txiv yawg Suav laus kuj txawm pom dheev Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua. Ces ob tug txiv yawg Suav laus thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob nkawd hais tias, xav hais tias nyob rau hauv lub zos no ntshe yuav muaj cov neeg uas muaj zoo tes taw txuj ci coob no, tab sis tsuas yog muaj neb ob nyuag ntawm ko lawm xwb los? Neb nim muaj tsab peev xwm dias tau muab peb ob tug neeg tua tuag lawm. Yog li ntawd hnub no wb yuav los mus sim nrog neb seb neb tej tes taw txuj ci yuav heev npaum li cas os. Thaum ob tug txiv yawg Suav hais li no tag nrho xwb, ces nkawd kuj txawm txheev tsuag tsuag khawv koob hloov thiab rhais txia kiag los mus yog ob tug txiv tsov nplooj suab txaij nraug zees luaj nkaus li tus txiv tsov Tooj Sua lawm thiab ntag. Ces ob tug txiv yawg Suav laus no thiaj li tau dhia kiag tod los mus tawm tsam nrog Tub Xob nkawd. Lub sij hawm no Tub Xob kuj tau tib plhaw ya plho los mus tawm tsam nrog ib tug txiv tsov uas yog tus txiv yawg Suav laus, ho muaj ib tug ces dhia ncaj qha los mus tawm tsam nrog tus txiv tsov Tooj Sua lawm. Lub sij hawm no tus txiv tsov Tooj Sua thiab tus txiv yawg Suav laus ntawd, nkawd kuj tau siv nkawd tej khawv koob txuj ci uas yog los mus sib khawb sib tom sib npuaj sib dua ntawd ntag, ua rau nkawd ob lub suab mas nrov laus taws thiab txias to los mus rau pem zos Hmoob lawm xwb. Cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau pem tus twg los tus plaub rov tag ib ce ce sawv pob qav kaw zom zaws. Ho nyob li ntawm Tub Xob thiab ib tug txiv yawg Suav laus ntawd, nkawd kuj tau los mus sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Tab sis mas lub sij hawm ntawd tus txiv yawg Suav laus ntawd tau hloov cev thiab txia los mus yog ib tug txiv tsov nplooj suab loj heev lawm. Ces Tub Xob tsuas yog ib tug me nyuam neeg me me uas yog txij tus tsov ntawd xwb pwg lawm xwb. Tus tsov ntawd kuj tau siv nws ob txhais tes los mus khawb los mus npuaj, tab sis Tub Xob nws ceev heev tsuas pom tib plhaw pem tib plhaw nrad pom yim plawv pliag xwb. Ces tus txiv tsov ntawd tau npuaj ua rau tej me hauv paus xyoob hauv paus ntoo uas nyob ze rau qab ke qaum kev ntawd mas tawg dawb vog thiab hle tawv zom zaws xwb ntag. Thaum lub sij hawm no Tub Xob saib nws yeej muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus, tab sis nws me dhau lawm nws yuav tsis muaj tsab peev xwm los mus tawm tsam tau tus txiv tsov uas yog tus yawg thaub Suav laus ntawd. Ces Tub Xob thiaj li txawm cev loo tes los mus xuas kiag rau ntawm nws duav siv, thiab thau tau kiag Tub Xob daim nplaig zaj coj los mus tais nkaus rau ntawm Tub Xob qhov tso xwb, ua rau Tub Xob lub cev cig ntsaj thuav thiab hloov cev rhais kiag los mus yog tib tug zaj dawb paug nplai ci hob lawm. Ua rau tus txiv tsov los yog tus yawg thaub Suav laus ntawd ces ntsia plim pliaj ntus thiab qhov ncauj rua ras los mus rau Tub Xob. Lub sij hawm ntawd ces Tub Xob thiaj li tau siv nws cov khawv koob txuj ci ntswj cev pes lees los mus tib nplawg ua rau tus txiv tsov uas yog tus yawg thaub Suav laus ntawd pov rhees thiab kauv pes ntxees ua rau tej me xyoob ntoo nyob rau qab ke qaum kev ntawd mas dam tawg dawb vog rau puag nram kwj ha lawm. Tus yawg thaub Suav laus no nyuam qhuav sawv tsees tau xwb Tub Xob twb ya plho los mus ti nkaus rau ntawd lawm thiab. Ces Tub Xob kuj tau rov qab los mus nrog tus txiv tsov los yog tias tus yawg thaub Suav laus no sib tawm tsam sib ntaus sib tua tib pliag ntshis. Tub Xob kuj tau muab nws tus ko tw los mus tib nplawg ua rau tus yawg thaub Suav laus los tus txiv tsov no pov rhees thiab los mus chob kiag ib lub hauv paus ntoo uas tseem nyuam qhuav dam tshiab khiv dawb paug ntawd, ces ua rau tus yawg thaub tsov no mam li tuag kiag qhov ntawd lawm. Thaum nws tuag lawm ces nws lub cev mam li rov qab rhais los mus yog tib tug txiv yawg Suav laus. Ho nyob li ntawm tus tsov Tooj Sua thiab ib tug txiv yawg Suav laus uas nkawd tseem tab tom sib tawm tsam sib tog muaj muaj ceem ntawd, ces tus tsov Tooj Sua tib npuag tib khawb ua rau tus yawg thaub Suav laus ntawd taub hau fiav si, nws ncho ncho taub hau xwb. Nws kuj txawm tib npuag tib khawb los mus los kuj ua rau tus txiv tsov Tooj Sua ntawd taub hau fiav si, ncho ncho taub hau thiab xwb. Nkawd twb sib tawm tsam sib tog sib khawb sib dua li ntawd los mus tib tsam zog, ces tus tsov Tooj Sua mam li los mus mos ntiag tau tus yawg thaub Suav laus los tias tus txiv tsov ntawd tuaj rau sab hauv, mam li los mus npawv nkaus thiab dua tau tus yawg thaub Suav laus ntawd hlab pas, ces ua rau tus yawg thaub Suav laus ntawd caj pas ntuag tag nrho ntshav liab ploog leeg caj pas tawm dawb vog, ces mam li ua rau tus yawg thaub Suav laus ntawd tuag lawm. Vim yog hais tias nws tej txuj ci tes taw los yeej tsis npaum tus txiv tsov Tooj Sua no thiab, es nws thiaj li tau swb thiab tuag rau tus txiv tsov Tooj Sua no tes lawm. Tom qab uas thaum Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd tau muab ob tug txiv yawg Suav laus tua tuag tag nrho lawm, ces Tub Xob kuj rov qab rhais thiab hloov cev los mus yog neeg zoo li qub. Ho tus txiv tsov Tooj Sua ntawd tseem yog tib tug txiv tsov nplooj suab uas tau pam thawj lawm tib tug txaij nraug zees ka tw fiav sawv si, ho nws lub qhov ncauj ces yeej los ntshav liab ploog xwb. Ua cas nkawd ntsia kiag rau tom xub ke no txawm pom cov Suav nrog rau ob tug Hmoob uas yog ob tug txiag Suav laus ntawd cov neeg tawm zom zaws rau nram qab ke los mus rau pem txoj kev, thiab khiav zom zaws ploj ntais rau puag tod lawm. Ces tus txiv tsov Tooj Sua thiaj li txawm tau dhia daj li tom no los mus caum cov Suav thiab nrog rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd. Vim yog hais tias nyob li zaum no yog tseem tso lawv khiav rov qab thiab, ces tsis ntev tom ntej no lawv yuav tsum rov qab tuaj tsim kev kub ntxhov thiab nrhiav teeb meem rau lub zos Hmoob no dua. Ces thaum uas tus txiv tsov Tooj Sua khiav ploj ntais rau tod lawm thiab Tub Xob mam li khiav ceev nrooj lawv qab. Thaum uas Tub Xob mus txog ces tus txiv tsov Tooj Sua twb mus caum tau ob tug Hmoob thiab nrog rau pab Suav uas muaj thaj tsam li tsib rau leej ntawd. Tus tsov Tooj Sua tau mus tawm tsam thiab tom cov Suav nrog rau ob tug Hmoob ntawd. Tub Xob nyob rau pem theem tsam uas siab zog pem no ntsia ces tsuas pom tus tsov Tooj Sua ntawd tib plhaw pem tib plhaw nrad los mus tawm tsam thiab tom cov tub hluas Suav nrog rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd. Tus twg yog tus txiv tsov Tooj Sua los mus npawv nkaus tau thiab muab fiav si pov rhees xwb ces ua rau nqaij ntuag tag nrho ntshav liab vog ho tuag kiag lawm. Ho tus twg yog tus txiv tsov Tooj Sua los mus npuaj thiab khawb raug ces ua rau tej me tes taw caj npab thiab ib ce los mus rau ntsej muag ntawd ces ntshav liab vwb vog ho quaj qw zom zaws nrad tuaj. Tib pliag ntshis xwb ces tus txiv tsov Tooj Sua kuj txawm muab tsib rau tus tub hluas Suav thiab nrog rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd tom tuag tag nrho huv si nyob rau nram tiaj nrad lawm. Ho nyob li ntawm Tub Xob ces nws tsuas sawv ntseg ntsees rau pem theem siab pem no ntsia xwb. Vim yog hais tias zaum tas los ntawd Tub Xob nkawd tau ua siab zoo thiab tso ob tug kwv tij Hmoob ntawd khiav rov qab. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus coj tau cov Suav rov qab tuaj nrhiav teeb meem thiab tsim kev kub ntxhov rau hauv lub zos no, es thiaj li tau ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem muaj kev ploj kev tuag li ntawd. Ces nyob li zaum no txawm tus txiv tsov Tooj Sua yuav muab ob tug kwv tij Hmoob ntawd tom thiab tua los Tub Xob thiaj li tsis cheem lawm. Ces thaum Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd twb tau muab cov neeg phem ntawd tua tuag tag nrho lawm, tus txiv tsov Tooj Sua mam li rov qab txheev khawv koob thiab txia los mus yog ib tug neeg. Ces Tub Xob nkawd mam li los mus rau tim zos no. Nkawd mam li los mus hais rau cov neeg nruab zej nruab zog hais tias tam sim no ces nej sawv daws qhib qhov rooj thiab tawm tau tuaj rau sab nraum no lawm. Cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau qab zej hauv zos mloog no yog Tub Xob nkawd lawm. Ces lawv mam li qhib qhov rooj thiab tawm nplawg ntia los mus rau pem Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua uas yog nkawd tau los mus rau pem tus tswv zos lub tsev. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau tus tswv zos thiab nrog rau cov kwv tij neej tsa hais tias, wb twb tau muab cov neeg phem uas los mus tsim kev kub ntxhov rau hauv nej lub zos no tua tuag tas lawm. Ob tug tsov uas tau los mus tom cov neeg nyob rau hauv zos no ces yog ob tug txiv Suav nkawd txia thiab yees los mus ua xwb. Wb kuj tau muab tua tuag tas nyob rau tim ntug zos tid lawm. Seb nej puas xav saib, yog hais tias nej xav saib no ces nej mam li mus rau tid. Ces thaum uas Tub Xob nkawd tau muab ob tug txiv tsov los yog tias ob tug txiv Suav laus tua tuag tas, thiab tau rov qab los mus cej luam li ntawd rau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no, yeej ua rau lawv sawv daws zoo siab thiab txaus siab kawg nkaus. Lawv sawv daws kuj txawm tau hais rau Tub Xob nkawd hais tias, neb tau los mus pab tau peb thiab tseem muab ob tug txiv tsov ntawd tua tuag tas lawm. Mas yog li ntawd seb neb xav yuav nyiaj yuav kub npaum li cas es neb hais los es peb mam li nrhiav los mus rau neb. Ces Tub Xob thiaj li txawm tau teb rau lawv hais tias, wb tsuas yog xav los mus pab kom cov niam txiv laj mej pej xeem tsis txhob muaj kev ploj kev tuag, lub zej lub zos nyob thaj yeeb thiab nyab xeeb xwb, ces wb yeej zoo siab lawm. Tsis tas nej yuav nrhiav nyiaj nrhiav kub los mus rau wb li. Thaum uas Tub Xob nkawd tau los mus hais li no thiab nrog cov kwv tij neej tsa thiab tus tswv zos tham tas, ces Tub Xob nkawd kuj txawm tau hais rau lawv hais tias, wb maj maj raws raws thiab, yog li ntawd ces wb yuav rov qab mus lawm. Thaum uas Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua nkawd twb tau rov qab mus rau puag pem tus xib fwb Txawj Pov los yog tias puag pem nkawd qhov chaw nyob lawm, ces tus tswv zos thiab nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv mam li tawm los mus xyuas rau tim ntug zos. Thaum lawv los mus txog rau tid mas ib puag ncig nyob rau qab ke qaum kev yeej lwj ntsoog ntxaws. Tej me nroj tsuag nrog rau tej me xyoob ntoo uas luaj caj npab luaj dab tes dab taw yeej dam thiab tawg dawb vog rau pem rau nrad xwb ntag, ho yeej ua rau av mas pob tshiab khiv khi rhe. Lawv mam li ntsia los mus rau tom ntej zog no ua cas txawm pom ob tug txiag Suav tuag nrom cees rau tod. Lawv thiaj li txawm txav los mus ze zog thiab saib muaj ib tug ntawd ces tej me ntsej muag los mus rau xub ntiag mas raug rau tsov muab khawb ntshav ces yeej txia txev kub khawv rau ntawd. Ho nyob rau ntawm nws lub caj pas ntawd ces ntuag thiab khi tag leeg caj pas tawm dawb vog. Ho saib kiag los mus rau tus nram hav mas nws lub cev kuj txawm zoo zoo xwb, tsis muaj qhov ua rau rau tsov txaij vog thiab ntshav txias txev. Tab sis mas tus ntawd ces txawm pov rhees los mus chob kiag lub hauv paus ntoo, ua rau lub hauv paus ntoo ntawd tshwm plaws rau ntawm nws hauv siab los ntshav liab vog. Ces tus ntawd thiaj li txawm tuag kiag nyob rau nram hav zog nrad. Ces lawv thiaj li txawm tau taug kev ntxeev kiag lub me nyuam caj qaum roob ntawd los mus rau sab nraud uas yog muaj ib qho tiaj zog rau nraud. Mus txog rau nraud no ua cas txawm pom muaj tsib rau tus tub hluas Suav thiab nrog rau ob tug kwv tij Hmoob tuaj nplawg ntia rau nraud thiab. Nyob li ntawm lawv pab ntawd ces sawv daws puav leej raug tsov muab tom, ua rau lawv tej me caj pas xwb pwg ntawd ces yeej ntuag tas ntshav liab vog, lawv sawv daws thiaj li txawm tuag tas nyob rau nraud lawm. Thaum lub sij hawm no tus tswv zos thiaj li tau hais rau nws cov pej xeem hais tias, nej sawv daws rov qab mus rau tim zos nqa taum txhob thiab hlau tuaj, es cia peb sib pab muab cov neeg phem no coj mus khawb qhov faus rau nram kwj ha nrad kom tsis txhob tswm phem thiab tswm lwj rau peb lub zej lub zos no. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob los tias cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd thiaj li txawm rov qab mus nqa taum txhob nqa hlau tuaj txog. Lawv sawv daws thiaj li tau sib pab muab cov neeg phem no nqa coj mus rau puag nram kwj ha thiab khawb qhov ces cia li muab faus ua dog ua dig rau puag nrad tas lawm. Dhau qhov ntawd los ces kuj rov qab ua rau lawv lub zos no nyob nyab xeeb thiab tsis muaj teeb meem dab tsi li lawm. Ho nyob li ntawm Tub Xob nws kuj tau rau siab ntso rov qab los mus kawm nws tej khawv koob txuj ci ntawm tus xib fwb Txawj Pov. Lub sij hawm kuj txawm dhau los mus tau muaj thaj tsam li plaub tsib lub xyoo tom qab no ntxiv. Thaum no ces Tub Xob twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 lub xyoo kiag lawm. Tub Xob los kuj tau los mus kawm tiav nws tej khawv koob txuj ci ntawm tus xib fwb Txawj Pov lawm thiab. Ces nyob los rau ib hnub ntawd xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob hais tias, me Tub Xob, tam sim no los koj kuj kawm tiav koj tej tes taw txuj ci lawm, thiab tsis tas li ntawd los koj tseem yog ib tug me tub uas tshaj lij heev li. Yog li ntawd ces hnub no kuv yuav rov qab muab koj rab taus xob rau koj, thiab koj yuav tau rov qab mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem, pab neeg ntiaj teb ua txoj kev zoo, kom koj lub txim thiaj li yuav tag mus na. Ces thaum uas tus xib fwb Txawj Pov tau hais li no tag nrho, nws thiaj li txawm tau coj Tub Xob nce los mus txog rau puag saum ib lub hauv tsua uas yog yeej muaj av xyaw pob tsua sib xyaw pes ntxaws. Nyob rau saud ua cas txawm muaj ib lub pob zeb khawv kheev tas zog. Lub pob zeb ntawd mas zoo nkaus li yog muaj leej twg nqa coj mus txawb rau xwb, tab sis mas lub pob zeb ntawd loj heev koj ob puag twb tsis tas. Ces thaum uas tus xib fwb Txawj Pov tau coj Tub Xob nce los mus txog rau puag saum hauv tsua uas yog muaj lub pob zeb ntawd lawm, tus xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau los mus zaum kiag rau ntawm ib sab thiab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntawd tag nrho, ua cas txawm ua rau ntuj dub nciab ho cua nplawm ntws, xob ces laim pes tsias rau puag tim tej qab ntug lawm ntag. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb xob txawm cia li tua tib teg nrov rhej nrov ntwg tawm txim liab vog rau lub pob zeb ntawd, ua rau lub pob zeb ntawd tawg txua ua kiag plaub txauj. Thaum lub pob zeb ntawd tawg tag nrho, ua cas txawm pom muaj ib rab taus xob tawm plaws thiab ya plho hauv los. Rab taus xob no yog ib rab uas zoo nkauj heev, koj ntsia ces tsuas pom cig xiav lus laim pes tsias xwb ntag. Ces tus xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob hais tias, me Tub Xob, rab taus xob no yog koj li. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab muab rau koj. Rab taus xob no yog ib rab uas muaj txuj ci thiab muaj hwj huaj loj heev, tab sis koj tsuas siv tau coj mus ua txoj kev zoo, coj mus tiv thaiv koj tus kheej thiab pab cov niam txiv laj mej pej xeem, txov dab tsov, txov dab phem thiab txov neeg phem xwb. Yog hais tias hnub twg koj siv rab taus xob no coj mus ua txoj kev phem liam qias, ces rab taus xob no nws yuav tsis muaj txuj ci dab tsi, thiab rab taus xob no nws yuav maj mam ploj mus ntawm koj tus kheej. Ces thaum uas tus xib fwb Txawj Pov tau hais li no rau Tub Xob tag, Tub Xob thiaj li txawm tau teb rau tus xib fwb Txawj Pov hais tias, ua li ntawd xib fwb, kuv mam li nco thiab khaws koj tej lus ko kom zoo. Ces Tub Xob txawm ncaj qha los mus ze rau nram rab taus xob thiab tsa loo nws sab tes los mus txais rab taus xob ntawd xwb. Rab taus xob ntawd kuj txawm cig ntsaj thuav thiab ya ncaj qha los mus rau ntawm Tub Xob. Thaum lub sij hawm uas Tub Xob tuav nkaus tau rab taus xob ntawd xwb, ces ua rau xob mas laim pes tsias nrov rhis rhev rau txhua txhia qhov chaw. Thaum no Tub Xob mloog zoo nkaus li Tub Xob tus kheej muaj zog heev, Tub Xob muaj peev xwm yuav ya tau li lawm ntag. Ces Tub Xob thiaj li txawm tau khiav si lam los mus rau pem toj, muab nws rab taus xob ntawd tib laig sab xis tuaj mus rau tim ib lub hauv tsua, ua rau xob cia li tua tib teg nrov rhej tawm txim liab vog tid. Lub hauv tsua ntawd pob tsuas mas ntais dawb vog dhia los mus. Tub Xob rov qab muab rab taus xob tib laig sab laug tuaj mus txais cov pob tsuas uas tseem dhia dawb vog ntawd, ua rau Xob rov qab tua tib teg nrov rhej tawm txim liab vog, ua rau cov pob tsuas uas tseem dhia dawb vog los mus ntawd ntsoog ntxaws mos nyoos los mus lawm xwb. Thaum lub sij hawm no ces Tub Xob kuj txawm pib swm nws rab taus xob ntawd zuj zus lawm, thiab Tub Xob los kuj txawm paub hais tias rab taus xob ntawd yog ib rab uas muaj txuj ci heev li. Ces Tub Xob thiab tus xib fwb Txawj Pov nkawd mam li rov qab nqis los mus rau puag nram lub tsev nram no. Thaum Tub Xob nkawd rov qab los mus txog ces tus tsov Tooj Sua thiaj li txawm noog Tub Xob hais tias, Tub Xob, neb mus ua dab tsi rau puag saum hauv tsua saud? Ua cas yuav mus ua rau Xob mas laim pes tsias xwb? Tub Xob thiaj li txawm thau loo nraum nws nrab qaum los ua cas yog tib rab taus xob cig ntsaj thuav xiav lus. Thaum lub sij hawm uas Tub Xob tuav nkaus tau rab taus xob no xwb ces yeej ua rau Xob laim pes tsias rau ib puag ncig tsis deb tsis ze ntawd li ntag. Thiaj li tau ua rau tus tsov Tooj Sua pliab qis qis thiab hais rau Tub Xob hais tias, Ua Tub Xob, ntawm koj yog rab taus xob sav, ua cas koj thiaj li tau nws? Ces tus xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau teb rau tus txiv tsov Tooj Sua hais tias, Rab taus xob ntawd yeej yog Tub Xob li. Yog li ntawd hnub no Tub Xob kawm tiav txuj ci lawm, kuv thiaj li rov qab muab nws rab taus xob rau nws xwb. Tab sis mas txij no mus lawm yav tod neb yuav tsis tau nrog kuv nyob rau ntawm no lawm. Neb yuav tau rov qab mus rau puag nram neb lub qub zog thiab mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem. Ces thaum uas tus xib fwb Txawj Pov tau hais li ntawd rau Tub Xob thiab tus txiv tsov Tooj Sua tag, Tub Xob thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd xib fwb, tab sis ua ntej thaum wb yuav mus thov koj pab tus txiv tsov Tooj Sua kom nws rhais thiab rov qab los mus yog ib tug neeg zoo li qub. Ces xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob hais tias, Kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm pab tau nws kom rov qab los mus yog neeg. Tus uas yuav los mus pab tau nws ntawd mas yuav tsum yog koj xwb. Koj yuav tau siv koj tej khawv koob txuj ci nrog rau rab taus xob ko los mus pab mas thiaj li yuav tau nws. Ces thaum no Tub Xob thiaj li tau siv nws tej khawv koob txuj ci thiab nrog rau cov hwj huaj ntawm rab taus xob, ua rau cig ntsaj thuav xiav lus los mus rau tus txiv tsov Tooj Sua. Tib pliag ntshis ntshe muaj thaj tsam li 10 tawm nas this ntawd, ces Tub Xob mam li tig los mus saib no ua cas tus txiv tsov Tooj Sua twb rhais los mus yog ib tug neeg lawm. Tab sis mas nyob li ntawm nws tej tes taw zoo nkaus li tseem muaj rau ntse ntsuav, ho nws tej ntiv tes ntiv taw los yeej tseem caw nkoos zoo tib yam nkaus li yog ib tug dab tsov xwb. Thiab tsis tas li ntawd, tus txiv tsov Tooj Sua cov hniav tseem muaj plaub tug kaus ntse ntsuav, ho nws tus ka tw ces tseem tawm ntev thaj tsam li ib tshim npab ntawd txaij zees thiab. Ces Tub Xob thiaj li txawm noog tus xib fwb Txawj Pov hais tias, Xib fwb Txawj Pov, yog vim li cas tiag es kuv tus txiv hlob Tooj Sua lub cev thiaj li rhais los mus yog neeg tsis tag? Xib fwb Txawj Pov thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob hais tias, Yog koj xav kom nws rov qab los mus yog neeg zoo li qub tiag tiag no, koj yuav tsum tau coj nws mus tsau quav nyuj kom puv ib tsug 13 hnub, mas nws thiaj li yuav rov qab rhais los mus yog ib tug neeg zoo tib yam nkaus li koj. Vim yog hais tias nws tau los mus yog ib tug dab tsov ntev heev lawm, ces txawm koj yuav siv koj cov khawv koob txuj ci tej hwj huaj ko los mus pab, los nws lub cev thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav rhais kom los mus yog ib tug neeg tag zoo li qub. Ces thaum tus xib fwb Txawj Pov tau hais li ntawd rau Tub Xob tag, ces Tub Xob thiaj li tau coj tus txiv tsov Tooj Sua ntawd los mus rau puag nram zos Hmoob, los mus khawb tau ib lub qhov thiab mus thov tau Hmoob ib co quav nyuj coj los mus tsau ua ib co kua quav nyuj, ces mam li muab tus txiv tsov Tooj Sua no coj los mus tsau cov quav nyuj ntawd. Tub Xob tau siv sij hawm los mus zov tus txiv tsov Tooj Sua no puv ib tsug 13 hnub ntawd, ces nws mam li rov qab los mus yog neeg zoo li qub. Nws tej ntiv tes ntiv taw ntawd mam li rov qab caw tau zoo tib yam nkaus neeg, ho nws cov rau tes rau taw nrog rau nws plaub tug kaus thiab tus ka tw tsov ntawd los mam li rov qab ploj tas lawm. Thaum Tub Xob saib tus txiv tsov Tooj Sua no rov qab los mus tsheej los mus yog ib tug neeg lawm tiag tiag, ces Tub Xob mam li coj nws rov qab nce los mus rau puag pem tus xib fwb Txawj Pov. Thaum uas nkawd los mus txog rau pem, nkawd kuj tau los mus nrog tus xib fwb Txawj Pov pw ib hmos, twb los mus rau tag kis tshiab ntawd lawm. Ces Tub Xob thiab yawg Tooj Sua nkawd mam li taug kev es yuav npaj rov qab los mus rau puag nram lawv qub zej qub zos thiab los mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no ces tus yawg Tooj Sua no nws kuj yog ib tug neeg lawm xwb, tab sis nws yeej tseem muaj zoo tes taw txuj ci zoo npaum nkaus li yav ntuj thaum ub, thiab tsis tas li ntawd los nws muaj tsab peev xwm yuav hloov cev tau los mus yog tsov lawm. Yog hais tias thaum lub sij hawm muaj kev kub ntxhov los yog tias muaj teeb meem, ces tus yawg Tooj Sua no khoov ntshis thiab nyooj peb suab tag nrho, txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob tsov ntawd xwb, ces nws yeej txia thiab yees siv kiag los mus yog tib tug txiv tsov zoo li qub lawm ntag. Vim yog hais tias tus yawg Tooj Sua no nws los ua tsov ntev heev, ces nws twb paub thiab txawj txoj khawv koob uas Yees Siv los ua tsov ntawd lawm. Tab sis mas nws yuav los ua tsov tsis tau ntev lawm, tsuas yog hais tias Yees Siv thiab Txias Tau los muaj ib nyuag pliag ntshis xwb ces nws yuav rov qab los mus yog neeg zoo li qub. Ces thaum no Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd puav leej yog neeg zoo tib yam nkaus. Yog li ntawd ces nkawd txoj kev uas mus los ntawd los yuav nyuaj dua qub, yuav nyuaj dua puag thaum uas nkawd tuaj lawm. Vim yog hais tias thaum nkawd tuaj ntawd mas tus yawg Tooj Sua no yog tib tug txiv tsov txaij nraug zees, ces nws tsuas yog hais tias ev Tub Xob rau nraum dab qaum. Nkawd lav hav zoov hav tsuag tuaj tej roob hav txawm yuav phem thiab ntxhab npaum li cas, ntxhov npaum li twg los nkawd yeej tuaj tau. Tab sis mas lub sij hawm no tsis zoo li yav tag los lawm, vim tias tam sim no ces nkawd tsuas yog ob tug neeg zoo tib yam nkaus lawm xwb. Yog li ntawd nkawd yuav tsum tau taug kev do los yog hais tias mus kev tiaj, mus tej qhov kev zoo zoo xwb mas thiaj li yuav mus tau ntau hnub ntau hmo. Ces thaum uas Tub Xob thiab tus txiv yawg Tooj Sua nkawd twb los mus lawm ntev loo, ntshe yuav muaj thaj tsam li 10 tawm hnub ntawd, ces nkawd kuj txawm los mus tshwm rau ntawm ib lub zos. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas loj lawm, ntshe yuav muaj txog li 20 30 tawm yim. Tab sis mas nyob rau hauv lub zos no ces yeej muaj Hmoob, Pob Thawj thiab Cos, sawv daws yeej nyob sib nphoo pem ntxaws. Ces Tub Xob thiaj li txawm tau hais rau nws tus hlob Tooj Sua ntawd hais tias, Hlob, lub sij hawm no los kuj yuav tsaus ntuj lawm. Txawm wb mus ntxiv los wb yeej mus dhau lub zos no tsis deb xwb ces tsaus ntuj. Yog li ntawd ces cia hmo no wb los mus thov so ib hmo rau hauv lawv lub zos no, es kaj ntug tag kis wb mam li cuab ntxo mus. Ces tus yawg Tooj Sua kuj txawm tau hais rau Tub Xob hais tias, Ua li ntawd los mas, wb twb los mus lawm tau ntau hnub ntau hmo no twb tsis muaj zos nyob rau qhov twg, nyuam qhuav los mus tshwm lub no yog thawj thawj lub zos xwb, ces cia wb los mus thov chaw so nyob rau hauv lub zos hauv. Ces Tub Xob thiab tus hlob Tooj Sua nkawd thiaj li txawm tau nkag los mus rau hauv lub zos Hmoob. Lub sij hawm ntawd ces ntshe nyuam qhuav yog thaj tsam li npaim 3 moos tawm, uas yog ze rau 4 moos ntawd xwb. Cov uas lawv mus liaj mus teb ces lawv twb tsis tau los. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm los mus txog ntua rau tim ntug zos no thiab ntsia los mus rau nram lub zos. Mas lub zos ntawd ces lawv ua rau ntawm ib lub me nyuam laj roob, nyob rau tim ntug zos no ntsia los mus yeej pom cov tsev yuav luag tag li ntag. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm ntsia los mus rau pem tom plawv zos no ua cas muaj ib lub tsev uas loj dua ntais nyob rau tod. Ces nkawd twb paub lawm hais tias tej zaum lub tsev tod yuav tsum yog tus tswv zos lub. Mas nyob li ntawm tus tswv zos nws lub tsev nws yuav tsum tau ua lub ua kom loj dua ntais, vim yog hais tias thaum lub sij hawm tej kwv tij neej tsa lawv dhau kev tuaj mus rau ntawm nws lub zos ntawd, ces sawv daws yeej yuav tsum los mus thov chaw so thiab los mus pw nyob rau tus tswv zos xwb. Yog li ntawd ces yog leej twg yog tswv zos lawm, nws lub tsev mas nws thiaj li yuav ua lub kom uas loj, es thaum ho yog muaj qhua tuaj ces thiaj li yuav muaj chaw rau qhua pw. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tau ncaj qha los mus rau tom plawv zos uas yog lub tsev loj tshaj plaws ntawd. Thaum nkawd los mus txog rau tod no lub tsev ntawd kuj qhib qhov rooj dub lus. Ces nkawd thiaj li ncaj qha los mus txog rau pem qhov rooj, saib los mus rau hauv tsev no tseem tab tom pom ib tug poj niam Hmoob tsuav tsuav zaub npuas nyob rau hauv. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm mus khob khob qhov rooj, tus poj niam Hmoob ntawd ntsia no ua cas muaj ob tug neeg txawv ntsej muag tuaj txog rau sab nraum zoov. Ces nws thiaj li txawm tau hu Tub Xob nkawd hais tias, Neb tuaj los, los tsev os? Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Aws, wb tuaj kawg os. Es thov txim, ntawm no puas yog tswv zos lub tsev ne? Ces tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob nkawd hais tias, Yog kawg os, tab sis mas kuv tus txiv nws tsis nyob lawm, es neb noog nws ua dab tsi os? Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Twb yog wb dhau kev tuaj mus xwb, tab sis mas los mus txog rau ntawm nej lub zos no tsaus ntuj lawm, wb thiaj li xav los mus thov chaw so rau hauv neb tsev na has. Ces tus poj niam Hmoob ntawd txawm rov qab teb rau Tub Xob nkawd hais tias, Yog li no ces los tsev os, ib pliag no xwb nyaj kuv tus txiv nws yuav los lawm thiab. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm nkag plho los mus zaum rau hauv tsev, ib pliag ntshis xwb ces tus tswv zos twb los lawm. Thaum tus tswv zos nws los mus txog nws saib rau tsev no muaj ob tug qhua tuaj, ces tus tswv zos thiaj li txawm tau hu Tub Xob nkawd hais tias, Neb tuaj los ob tug kwv tij? Tub Xob nkawd kuj txawm tau teb rau tus tswv zos hais tias, Aws, wb tuaj. Ces tus tswv zos kuj ncaj qha los mus nqa kiag tau ib lub tog los mus zaum nrog Tub Xob nkawd tham. Nws kuj txawm noog Tub Xob nkawd hais tias, Neb nyob qhov twg tuaj ua cas zoo nkaus li kuv tsis tau keev pom neb dua li? Tub Xob nkawd thiaj li txawm tau teb rau tus tswv zos no hais tias, Twb yog wb dhau kev tuaj mus xwb, tab sis mas los mus txog rau ntawm nej lub zos no ces zoo nkaus li yuav tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd wb thiaj li xav hais tias cia hmo no wb los mus thov koj tsev so ib hmos no. Ces tus tswv zos thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob nkawd hais tias, Tau kawg, yog tsev so xwb ces tsis muaj teeb meem dab tsi. Tub Xob nkawd kuj tau los mus zaum nrog tus tswv zos ntawd sib tham pem ib pliag. Tub Xob thiaj li txawm nug hais tias, Txiv hlob, uas yog li ntawd no puag ta ntawd koj mus dab tsi los? Ces tus tswv zos no thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob nkawd hais tias, Twb yog kuv tus me ntxhais mob los mus tau ib lub hlis ntau no lawm yeej tsis zoo li, txawm yuav ua pes tsawg thaj neeb pes tsawg thaj yaig los zoo nkaus li yeej tsis ntxim li thiab. Ces nws yeej suav hnub suav hmo noj tsis tau mov thiab yuag lawm zuj zus. Yog li ntawd kuv thiaj li tau rov qab mus rau puag pem hauv zos pem, mus hu ib tug txiv neeb pem seb tag kis nws puas kam tuaj ib thaj neeb kho kuv tus me ntxhais no. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm nug hais tias, Uas yog li ntawd no koj tus me ntxhais ho mob li cas? Ces tus tswv zos thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob nkawd hais tias, Xyov li thiab tiag. Yav tag uas dhau los mus ntawd mas kuv tus me ntxhais yeej ib txwm tsis muaj mob muaj nkeeg, nws yeej nyob cu plias nyob dhia rhees. Tab sis tau ib lub hlis los mus no ces ua cas kuv tus me ntxhais txawm cia li los mus pw nthi rau saum lub txaj tsis sawv li lawm, ho tib tug me yuag yuag thiab daj daj ntseg tas zog. Ces wb ob me niam txiv twb tau los mus noog hais tias yog tus me ntxhais mob qhov twg, ua cas nws cia li los mus pw nthi li ntawd tsis sawv li lawm. Los tus me ntxhais yeej hais rau wb hais tias nws yeej tsis muaj mob muaj nkeeg qhov twg li, tsuas yog hais tias zoo nkaus li nws nkees nkees thiab qaug qaug zog tas zog xwb. Thiab nws kuj txawm tau hais ntxiv rau wb hais tias ua ntej thaum nws tus kheej yuav zoo li ntawd mas nyuam qhuav yog ib lub hlis uas dhau los mus no xwb, ces txawm nyob los muaj ib hnub tus me ntxhais kuj tau mus de zaub npua rau puag tim ntug zos tid. Nyob li txhua txhua hnub mas nkawd ob niam tub yeej mus ua ke es sib ua luag thiaj li tau luag no na. Tab sis mas nyob li hnub ntawd no ces tab tom nyob rau kuv tsev no muaj qhua thiab, ces nws niam thiaj li txawm tsis khoom nrog nws mus. Ces twb yuav tsaus ntuj tiag tiag tus me ntxhais txawm khiav khiav mus rau tim ntug zos tid mus xawb seb puas tau ib kawm zaub npua, es tag kis thiaj li tau pub npua tshais. Ces thaum nws mus de tau zaub npua no twb yuav luag tsaus ntuj lawm, nws thiaj li tau maj ceev nrooj los mus tsev. Tab sis thaum nws los mus txog ntua rau tim ntug zos uas yog cov hav toj ntxa tid ces txawm tsaus ntuj kiag lawm. Mas nyob rau qab ke qaum kev ces yog ntxa liab pes vog li ntag. Tej nyuag ntxa Hmoob, ntxa co, ntxa pob thawj ces yeej faus liab vog tshiab kwb khiv rau qab ke qaum kev li. Ces thaum uas nws los mus txog rau ntawm hav toj ntxa ntawd mas yeej ua rau tus me ntxhais tsis tau luag, thiab nws xob xob ib ce tas zog. Nws twb hais tias nws tsis tau luag ces nws yeej tsis ntsia rau qab ke qaum kev li ntag, nws yuav ntsia ntsoov kev thiab ceev nrooj los mus kom dhau xwb. Tab sis ua cas thooj txhij tam sim ntawd txawm cia li muaj ib nthwv cua tuaj txias zias rau pem qaum kev tuaj, ua rau tej me hav nqeeb ntawd mas co laim txias dhau plaws ntawm nws rau sab nrad. Ces thaum no nws mloog mas nws tej me pob qav kaws sawv zom zaws. Thaum nthwv cua ntawd dhau plaws ua cas txawm hnov ib lub suab uas yog ib tug tub hluas hu kiag rau nram nws qab tuaj hais tias, Paj Zoo, tos kuv es cia kuv nrog koj mus thiab. Ces thaum tus me ntxhais hnov dheev li no ces txawm ua rau tus me ntxhais ceeb thiab ntshai, nws yeej tsis tig rov qab los mus saib li, xyov tus tub hluas nyob rau nram nws qub qab nrad yog neeg los yog dab. Ces nws txawm cia li khiav tuam sa ntws qhov ntawd los mus lawm. Tab sis mas thaum nws los mus txog rau tim tsev no ces nws kuj tsis qhia qhov xwm txheej ntawd rau wb thiab. Twb dhau los mus tau muaj thaj tsam li peb los yog plaub hmo rau tom qab, ua cas pheej txawm muaj ib tug tub hluas los mus nrog nws tham rau sab phab ntsa sab nraud. Tus tub hluas ntawd mas yog ib tug txawj txawj tham thiab suab zoo zoo kawg nkaus li. Txawm hais tias hmo twg tus me ntxhais Paj Zoo yuav tsaug zog npaum li cas, los yog tias thaum tus tub hluas ntawd los mus hu lawm, mas yeej ua rau tus me ntxhais ces yeej tsim duj dheev hauv nruab dab ntub npau suav los mus teb thiab sawv rov qab los mus nrog tus tub hluas ntawd tham li ntag. Tab sis mas yog hmo twg tus tub hluas ntawd tuaj no mas nws yeej tuaj lig lig nkaus xwb. Twb yog thaum uas cov neeg zej zog sawv daws twb pw tag zej zog ntsiag to lawm, mas tus tub hluas ntawd mam li tuaj mam li los mus tsa tus me ntxhais es sawv los mus nrog nws tham xwb. Thiab tsis tas li ntawd los tus tub hluas ntawd mas nws tsuas tuaj lub sij hawm hli xiab xwb. Yog hais tias hli nqig es ntuj tsaus nyos ntuj dub nciab li ntawd ces nws yeej tsis tuaj li. Ces tom qab tus tub hluas ntawd tau los mus nrog wb tus me ntxhais tham ntshe muaj thaj tsam li plaub tsib hmo dhau plaws los mus ntawd xwb, txawm cia li ua rau wb tus me ntxhais nkees nkees thiab qaug qaug zog tas zog, dej tsis xav haus mov tsis xav noj, kaj ntug los yeej tsis xav sawv, yeej pw rawv rau saum lub txaj, yeej zoo nkaus li tus neeg mob li ntawd lawm. Ces wb thiaj li tau noog tus me ntxhais, tus me ntxhais mam li qhia li ntawd rau wb xwb. Txij qhov ntawd los ces txawm yuav mus nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig kho los yeej kho thiab quas tsis tau tus hluas nraug dab ntawd li ntag. Thiab tsis tas li, yog hais tias cov txiv neeb txiv yaig leej twg tau tuaj ua neeb ua yaig kho wb tus me ntxhais ntawd lawm, ces lub sij hawm uas lawv rov qab mus txog vaj txog tsev ces tus hluas nraug dab ntawd yeej rov qab los mus ua phem rau tus txiv neeb ntawd, yeej ua kom nws ceeb thiab ntshai, kom nws tsis muaj cuab kav yuav tuaj ua neeb ua yaig kho wb tus me ntxhais ib zaug ntxiv li lawm. Ces wb ob me niam txiv yeej tsis paub yuav li cas. Vim yog hais tias wb tus me ntxhais ces yeej suav hnub suav hmo yuag lawm zuj zus, zaub mov los yeej tsis noj, dej los yeej tsis haus, tsis paub tias xyov wb tus me ntxhais ntawd yuav nrog wb nyob txog rau hnub twg. Ces thaum uas tus tswv zos tau hais li ntawd rau Tub Xob thiab yawg Tooj Sua nkawd tag, Tub Xob thiaj li txawm tau hais rau tus tswv zos no hais tias, yog li ntawd no koj puas kam coj wb mus saib koj tus me ntxhais? Tus tswv zos thiaj li txawm hais tias, yog neb yuav saib no tau kawg kuv mam li coj neb mus. Ces tus tswv zos ntawd thiaj li txawm tau coj Tub Xob nkawd los mus saib Paj Zoo rau tom Paj Zoo lub txaj. Nyob li ntawm Paj Zoo, nws yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 16 xyoo xwb, tab sis mas yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj tas zog nyob rau lub zos no thiab. Leej twg los yeej puav leej nyiam, yeej xav tau los muaj poj niam. Tab sis mas vim yog nws yog tswv zos tus ntxhais lawm, ces cov tub hluas dog dig lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav tuaj tham. Vim yog hais tias cov tub hluas thaum ub ntawd mas lawv tseem txaj txaj muag kawg nkaus. Yog hais tias nyob koom zej koom zos xwb ces cov tub hluas yeej tsis muaj cuab kav yuav tuaj mus tham cov ntxhais hluas nkauj li ntag. Thiab yog hais tias tseem yog tswv zos tus ntxhais lawm thiab, ces ua rau lawv haj yam tsis muaj cuab kav yuav tuaj mus tham. Yog li ntawd ces ntshe tus hluas nraug dab ntawd nws tau pom, nws thiaj li los mus tham Paj Zoo lawm. Ces thaum uas Tub Xob nkawd tau nkag los mus txog rau hauv thiab nkawd los mus saib Paj Zoo tag, mas Paj Zoo ces tib tug me yuag yuag tas zog, tsuas yog hais tias tshuav tawv qhwv pob txha lawm xwb. Ho nyob rau nws tej me caj npab tes taw mas leeg ces yeej tawm ntsuab xiab, zoo nkaus li txaus ntshai kawg nkaus li lawm. Thiab lawv sawv daws yeej paub hais tias nyob li hmo no mas tus hluas nraug dab ntawd yuav tsum rov qab tuaj xwb xwb li, vim hais tias hmo ntawd tab tom yog hmo xiab 15 uas lub hli nra nra thiab. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm tau hais rau tus tswv zos hais tias, cia hmo no wb mam li los mus pab seb pab puas tau koj tus me ntxhais. Ces Tub Xob kuj txawm noog tus tswv zos hais tias, neb puas muaj pob kws liab? Tus tswv zos ntawd kuj txawm hais tias muaj kawg. Nws mus nqa loo tau ib lub los mus cev kiag rau Tub Xob. Tub Xob thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho muab tshuab peb pas rau lub pob kws liab ntawd, ces muab dhas tsuag tsuag coj los mus w nplawg ntia thoob plaws rau lub tsev ntawd, thiab w nplawg ntia rau tej qab vaj tsib taug, vim yog hais tias Paj Zoo tus kheej mob hnyav heev lawm. Thiab tsis tas li ntawd hmo no los kuj yog hmo xiab 15 lawm. Nyob li hmo xiab 15 no yog ib hmo uas cov dab tawm tuaj mus nrhiav noj, thiab nyob li ntawm Paj Zoo tus hluas nraug dab ntawd mas lub sij hawm nws los mus tham Paj Zoo, nws tsuas los lub sij hawm hli xiab nkaus xwb. Ces Tub Xob nkawd saib Paj Zoo tas nkawd twb paub lawm hais tias tej zaum li cas hmo no yuav tsum yog hmo uas tus hluas nraug dab ntawd los mus coj los mus tos Paj Zoo lawm. Rau qhov hais tias yog yuav tos kom rov qab los mus txog dua rau lwm lub hli es hli rov qab xiab mas ntev heev lawm. Ntsia Paj Zoo tus kheej tag xwb ces yeej paub lawm hais tias Paj Zoo yuav nyob tsis txog rau lwm lub hli. Yog li ntawd ces Tub Xob nkawd thiaj li yuav tau npaj kom txhij, vim tsis paub hais tias hmo no cov dab ntawd yuav tuaj coob los tuaj tsawg. Ces thaum lub sij hawm uas lawv los mus noj hmo ntawd Tub Xob thiaj li txawm tau hais rau tus tswv zos hais tias, nyob li hmo no txawm nej yuav hnov suab dab tsi nrov rau sab nraum zoov tuaj, txawm tias yuav muaj neeg tuaj mus hu tuaj mus khob qhov rooj li cas los nej tsis yeem sawv los mus qhib los mus xauj na. Ces tswv zos kuj txawm tau teb rau Tub Xob hais tias ua li ntawd. Ces thaum uas lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho, tswv zos nkawd ob niam txiv kuj txawm mus pw lawm, ho Tub Xob nkawd los kuj ncaj qha los mus pw rau ntawm tag. Tab sis Tub Xob nkawd mas yeej tsis tsaug zog li, nkawd yeej mloog ntsoov seb ib ntsis yuav nrov qhov twg tuaj xwb. Ces nkawd twb mloog mloog los mus rau thaum cov neeg zej zog sawv daws twb pw tag es zej zog ntsiag to ntawd lawm. Nyob rau sab nraum zoov ces tsuas yog tshuav tej me suab kab tsaus ntuj, suab kab zias, suab kab caw liv thiaj li tseem quaj zom zaws lawm xwb. Ces ua cas thooj txhij tam sim ntawd txawm hnov cov suab aub tom suab dev tsem mas tom ua rau suab nrov nqaj to rau puag nram qab zog thiab puag pem hauv zos tuaj. Cov suab dev tom ntawd ces kuj txawm tom ntsia ntsoov los mus rau puag tim ncauj ke uas yog puag tim lub hav toj ntxas tid lawm ntag. Cov suab dev ntawd kuj txawm tom tom tib pliag ntshis xwb. Ua cas Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd twb zoo mloog no, txawm hnov zoo nkaus li muaj ib pab neeg ntshe yuav coob thaj tsam li ntawm tsib rau leej, tham lus plu plo plu plo rau puag tim ncauj ke los lawm ntag. Nkawd kuj txawm mloog mloog ib pliag ua cas cov suab tham lus ntawd txawm tham thiab taug kev ncaj qha los mus rau ntawm tus tswv zos lub tsev, los mus ze zuj zus rau ntawd lawm. Ces nkawd mloog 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 cov suab ntawd twb tham lus los mus txog ntua rau nram tus tswv zos qab tsib taug. Ua cas thaum no txawm tsis yog tham lus ho nkawd mloog ces txawm hnov sib ntxhi zom zaws lawm xwb. Sib ntxhi cuag cas rau nrad tuaj tab sis nkawd yeej mloog tsis tau ib lo lus tseeb xyov yog lawv sib ntxhi sib tham txog dab tsi li. Ces thaum no Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd twb paub lawm hais tias cov uas nyob rau sab nraum zoov nraud mas yeej tsis yog neeg li lawm, yuav tsum yog dab yog ntxoog lawm xwb. Tab sis mas cov dab uas nyob rau sab nraud los lawv twb paub twb pom hais tias muaj ob tug neeg txawv ntsej muag los mus pw rau hauv tswv zos lub tsev, thiab tau los ua khawv koob txuj ci rau sab nraud ua rau cov dab ntawd tsis muaj cuab kav yuav txav los mus ti tswv zos lub tsev li lawm. Ces cov dab ntawd thiaj li txawm los mus nres nplawg ntia thiab sib tham zom zaws rau nraud. Vim yog hais tias hmo no ces tus hluas nraug dab uas pheej los mus tham tswv zos tus ntxhais Paj Zoo ntawd, nws twb coj tau nws cov phooj ywg es lawv yuav los mus coj los mus tos tswv zos tus ntxhais ntag. Ces thooj txhij tam sim ntawd ua cas txawm hnov tswv zos tus ntxhais Paj Zoo ntsaj hwv huav rau tom txaj tuaj lawm. Tus hluas nraug dab ntawd yog ib tug uas muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus li thiab. Thaum uas nws los tsis tau hauv av lawm, ces nws muaj peev xwm ya los mus rau puag saum tej ru tsev thiab dhia nce saud los mus lawm xwb. Ces thaum uas Tub Xob nkawd hnov tswv zos tus ntxhais ntsaj hwv huav rau tom txaj tuaj, Tub Xob mam li sawv tsees thiab thau kiag tau ib tug tswm ciab coj los mus zes cig plaws khiav si lam los mus txog rau tod. Tub Xob ntsia kiag los mus rau saum txaj ces pom tib tug dub nciab zaum caws vos rau saud ntag, ho ua qhov muag liab ploog thiab ntxi kaus nyas los mus rau Tub Xob. Ces Tub Xob thiaj li txawm cev loo tes los mus rau hauv nws lub hnab xuas thiab thau kiag tau muaj thaj tsam li plaub tsib lub ntsiav kws uas yog cov pob kws liab ntawd los mus txawb kiag rau tus dab ntawd ces nws txawm quaj ib suab nrov nrov rov qab dhia kiag los mus rau saum ru tsev dhia nrov pauj rau sab nraud lawm. Ces thaum no tswv zos tus ntxhais Paj Zoo mam li ntsiag zog. Tub Xob thiaj li tau tawm plaws thiab qhib loo qhov rooj los mus rau nraum zoov, ntsia kiag los mus rau tom toj tsev ua cas txawm pom muaj tsib rau tus txiv miv dub qhov muag mas liab ploog nyooj laws tod tuaj rau Tub Xob xwb ntag. Cov no ces txawm yog cov dab tsov si. Ces thooj txhij tam sim ntawd thiab tus yawg Tooj Sua thiaj li txawm tawm plaws hauv tsev tuaj. Mas tus yawg Tooj Sua no no ces nws yeej muaj ib rab ntaj nws nqa nrog nraim na. Lub sij hawm uas nws rov qab los mus yog neeg no lawm ces nws yeej nqa rawv nws rab ntaj ntawd ntag. Ces yawg Tooj Sua thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Zaj khawv koob no mas yog khawv koob npam dab, ua rau cov dab tsov si ntawd yeej tsis muaj cuab kav yuav ntsia pom yawg Tooj Sua li lawm ntag. Tub Xob ntsia ces ua cas Tooj Sua txawm cia li khiav si lam los mus rau tom cov dab tsov si uas zoo nkaus li yog cov txiv miv dub ntawd. Tooj Sua los mus txog ntua rau tod ces nws txawm thau loo tau nws rab ntaj los mus ntag tug ntag tug, ua rau cov miv los yog tias cov dab tsov si uas qhov muag liab ploog ntawd ces yeej tu nrhawv nrho ua ob ya peb ya rau tod. Ua cas Tub Xob txawm pom ntxoov nyos rau ntawm qhov rooj ntawd, Tub Xob mam li tig loo los mus ntsia rau nram qab tsib taug. Nyob rau nrad mas muaj ib tug dab loj thiab tsis loj sawv ces tseem siab tshaj cov ru tsev ntawd lawm. Tib tug dub nciab qhov muag liab ploog ho muaj ob lub pob ntseg loj loj zoo tib yam nkaus li yog pob ntseg tsov. Tus ntawd ces twb yog tus hluas nraug dab uas los mus tham tswv zos tus ntxhais Paj Zoo ntag. Tab sis nws yeej muaj zoo tes taw txuj ci thiab, yog li ntawd nws thiaj li muaj peev xwm yees siv ua tau tus loj npaum li ntawd. Ces nws txawm cev loo tes los mus npuaj Tub Xob nyob rau pem qab tsib taug pem no. Tub Xob tau tib plhaw rau tom ntej, nws npuaj ua rau ntawm qab qhov rooj ntawd mas nrov poog, tsev ces co qig txoog. Tab sis mas tej ntawd ces puav leej yog nws siv khawv koob txuj ci yees siv xwb. Cov neeg uas nyob rau hauv zej hauv zos nyob hauv vaj hauv tsev ib puag ncig ntawd yeej tsis muaj leej twg hnov li na. Ces Tub Xob thiaj li tau khiav si lam los mus rau nram qab tsib taug qhov uas tus duab qeg hli ntsa dawb paug tuaj rau nrad. Thaum Tub Xob los mus txog ntua rau nrad ces tus dab ntawd thiaj li txawm tawm plaws rau tom tog tsev los mus nrog Tub Xob sib tawm tsam. Tab sis mas nws yees siv ua tau tus loj heev lawm, ces nws siv nws sab ko taw ntawd los mus tsuj Tub Xob xwb mas ua rau av ces nrov pij poog ho av ces deej daws rau pem rau nrad. Tub Xob ces yeej tsuas pom hais tias nws tsuj kiag rau ntawd ces Tub Xob tib plhaw rau pem lawm. Nws tsuj kiag rau pem ces Tub Xob tib plhaw rau nrad lawm. Ces Tub Xob thiaj li txawm thau loo tau nws rab taus xob los ua rau cig ntsaj thuav rau ntawm Tub Xob tes, ho xob mas laim pes tsia rau puag tim tej qab ntug xwb. Ces nws thiaj li txawm tsa loo taw rov qab los mus tsuj Tub Xob. Tub Xob thiaj li txawm muab Tub Xob rab taus los mus tib laig rau ua rau pom cig plaws xwb. Ces tus dab ntawd sab ko taw txawm cia li tu nrho thiab poob nrov poog rau ntawd. Tub Xob thiaj li rov qab muab nws rab taus xob tib laig sab laug tuaj mus rov qab cig plaws ua rau tus dab ntawd sab taw xis tu nrho. Ces tus dab txawm cia li vau nrov vij voog los mus rau ntawm Tub Xob. Thooj txhij tam sim ntawd Tub Xob rov qab muab nws rab taus tib laig los mus rau saum ntuj ua rau tus dab ntawd tauj tu nrho poob nthav los mus rau hauv av. Ces thaum tus dab ntawd tuag kiag lawm ua cas nws lub cev txawm cia li rov qab me zuj zus thiab rhais los mus yog tib tug txiv miv dub lawm xwb. Tab sis mas nws lub caj dab thiab nrog rau nws ob txhais ko taw ces puav leej raug Tub Xob muab txiav tu tag nrho rau ntawd thiab. Tub Xob mam li tig loo los mus rau tom tog tsev no, tus tus yawg Tooj Sua los tus hlob Tooj Sua twb tau muab tsib rau tus me dub tod tua tuag tag nrho rau tod lawm. Nkawd txawm mloog los mus tib pliag zoj los ua cas ntuj ntsiag teb ntsiag txiaj ntsiag moo to lawm xwb. Ces Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua mam li rov qab nkag los pw rau hauv tsev. Nyob li hmo no ces kuj txawm ib hmos ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi li lawm. Los mus rau tag kis ntawd ces Tub Xob nkawd mam li sawv los mus xyuas rau nraum zoov ua cas twb tsis pom cov dab tsov si los yog tias cov me dub nag hmo nkawd muab tua tuag tas rau nraud lawm. Los mus ua tib zoo xyuas ces tsuas yog hais tias tseem pom ntshav lo li me ntsis me ntsis rau hauv lawm xwb. Ho nyob li tag kis no los tswv zos nkawd tus ntxhais Paj Zoo kuj txawm khai zog, nws tsis muaj qhov uas nkees nkees zoo li yav tag los thiab nws xav noj zaub noj mov lawm. Ces tswv zos nkawd thiaj li txawm tau hais rau Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua hais tias, nyob li tag kis no zoo nkaus li wb tus me ntxhais khai zog thiab nws twb taij taij zaub taij mov noj lawm. Yog li ntawd thov neb tsis txhob maj mus, es neb nrog wb nyob thaj tsam li ib ob hnub tom ntej no, yog hais tias wb tus me ntxhais khai lawm tiag neb mam li mus puas tau. Ces Tub Xob nkawd kuj txawm xav xav ib pliag, nkawd thiaj li txawm tau teb rau tswv zos nkawd hais tias, ua li ntawd ces wb mam li nrog neb nyob li ib ob hnub tom ntej no, yog hais tias neb tus me ntxhais khai lawm tiag no wb mam li mus. Vim yog nkawd los kuj tsis paub hais tias cov dab tsov si ntawd tas li qhov uas nkawd muab tua tuag ntawd lawm los yog tseem tshuav thiab. Ces Tub Xob thiab tus yawg Tooj Sua nkawd twb tau rov qab los mus nrog tus tswv zos no nyob muaj thaj tsam li peb plaub hnub tom qab no ntxiv. Yeej yog hais tias ua rau tswv zos tus ntxhais Paj Zoo rov qab nquag thiab qab los noj mov zoo tuaj lawm zuj zus, ntsej muag rov qab pib tshiab. Ho nyob li yav hmo ntuj los kuj txawm ntsiag to lawm thiab xwb. Ces Tub Xob nkawd thiaj li txawm tau hais rau tus tswv zos ntawd hais tias, tej zaum yeej yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm, ho nyob li ntawm neb tus me ntxhais ces tsuas yog hais tias suav hnub suav hmo zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Yog li ntawd ces wb los kuj tau los mus nyob tau ob peb hnub rau nej lub zos no lawm, ces wb los yuav maj mus lawm thiab nawb. Ces nyob li tag kis ntawd Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li txawm tau sawv kev thiab tawm ntawm lub zos no dhau los mus lawm.